In this update, Health New Zealand will investigate forensic intellectual disability units countrywide and is closing a ward at Dunedin's Waikari Hospital after disturbing reports. Ward 10A holds adults involved with the justice system who have intellectual disabilities. Inspectors found compelling evidence of punitive and coercive patient treatment, including one living in isolation for 18 months. Chief Ombudsman John Allen says the Health Ministry is investigating. It seems the understanding of people right at the top of the agency wasn't as clear about what was going on the ground as it perhaps should have been. The Ministry of Justice is being pelted with questions over why a staffer was kept on paid leave for 5 years after being accused of money laundering. Russell Harrison was arrested in an FBI sting days after starting his family court job in 2021. The former Lotto host was only found guilty last month of delivering gold bars for the Comancheros. Chief Victims Advisor Ruth Murray says his situation should have been discussed earlier. There was no incentive for him to plead guilty, and in my view, the employer could have and should have done an investigation to expedite this along. Meridian Energy has won fast-track approval to access extra stored water at Lake Pukaki, despite opposition from the Energy Minister. It lets Meridian draw water stored for power generation to below the normal operating range for the next 3 years. Excitement is building before India's Prime Minister arrives next week, the first to set foot on New Zealand soil in 4 decades. Narendra Modi will touch down in Auckland on Friday for a day of political and business meetups. It comes on the heels of our new free trade agreement signing, which opens access to India's 1.4 billion consumers. And that is news. In sport, an immense vote of confidence in Ruben Love as he prepares for his first test in the famed All Blacks number 10 jersey. The Hurricanes playmaker has been handed the start at first 5 for tomorrow night's Nations Championship opener against France in Christchurch. All Blacks captain Ardie Savea says he has full faith in Love's abilities. There's something special about that boy. He don't need any help. I go to him, "You sweet?" He said, "I'm good." Saw that. Got to just leave space for those boys to do their thing. Sam Meninga admits the Tall Blacks' strength and conditioning staff have had to pull the reins on him ahead of tonight's Basketball World Cup qualifying clash against the Philippines in Auckland. The breaker forwards almost 3 months into his off-season after 2 months playing in China at the conclusion of the ANBL. And that is sport. I'm Susie Nordquist. Tasilima I Watolu Amo. Radio Samoa.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze alikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze
Shorty get brother man, here we go. We rap like this, we jam cold flow. Bang to the limit, 1, 2, 3. D.O.B. we do it like this, brother man. Oh man, right. Run stuff, but that's it, brother man. Hoy me lo siva, me le música. Es tu pana, y me huele a copa. Se fue de luz, papá, le fácil, se y el pica, se va a hacer. Ea lewa tulai mai le tātou te mile wāti luas furumare fitu minute lewa te aile tulai ono le tautua whaua pēr. Ea mo oia le radio Samoa sfili mai watoru a momo le tātou proklame whaanga solo. O le nei fo ia fia fiolona aso whareile lewa ye tātou. Le umiang kako whalo a paku kako le aso whareile a. Aso tolu le nei o yulai. Lua o ono tātou le mai. Ile lo famaranga le leo le tua fatano fati leva ma le falo alo malo le si fu manuia ma lo fo ile la usi fia unga wenga pe o masa ni tanto ya ma lo fo le fa malo faisi ka nga le malu lu le asorangi ka ilo ya ke o penga e la ngonga inga le malu lu wa ia mo kwa o le ake ka fa masangi le ka wo ko ku ma kwa i maka ukia le malu lu pe o le tanto le ni asol tulanga fo le na lo tilo to le talo tau mo tanto
pai fo isida malulu mo tatu le so ta o mal fa nga solo atu ile weekend uila o le tawa wo to masani ai ia langa o ko ia lia sa to New Zealand birthday ia uila ile malulu ia male finga town e usu le tai ele ia vena ma awala sa e fo lili fa tu ngata ilunga e lo manatu sa e sauli lava ma e tapena le ngata ilo walu te whengaruenga ia a ona i whanau ia o onga pei o na masani e iol melea moli antu whaaptai ma le whaamalo ia te o tau malo le whaamalo losi ma le taua tai ia le ngata fo ilia ia o le ave o lau whaabo mua i so ainga o le mea pito i sili le nama tā ua mo tātou le teimi le ko o ngisi mea ngai vevesi ilo ma fau ioi vevesi mai le si ku vevesi aku le si ku io e fa lave mai le si ku fa lave mai le si ku nga pisi ai le o tatou ma fele solo lo ma fau ai oki le mele ka kaunga ave ye lo fa mo mua na wo ina ia le poto male ata mai ia o na fubo ia te o le fa utanga tatau ia e fa wai ma fa nga solo ai le me ave ye lo fa mo mua ia ma le me le tatau ona avea ia lo fa momo ia kia ulava ia to tonu a lo ainga ave ia lo fa momo ile na ia nga va ile ia eke fia fa solo ako oke popole kere fo i mau fa lave mangisi mea o le olanga ngei ko waka ko le ongo fuku ele uma fa lave ioi ai a fa de kongu lo ainga onga le mafaile ngo e soangi ile fa lave ai ale le tonu lo ainga ia ona maua leo singa e fe soani mo fa la tamili nei ave lo fa mo mo tono lo ainga mo taunga tale nei vai taimi mai so le nei so i fuanga o e so i fua mo o volai lo ko mo fu ngi mea lo ko ka mo fie ngi mea walu ilunga ia le tau o so i fuanga pe ona ye tato ile taimi ngi pa wale me ke mo fua o le ea oi o le ea o se vidi le ka ku ke manga vai ngali nei taimi ia lona winga o le tātou le nā whaafitai le atua i lona anga le lei mai pēr mo i tātou ia o mafu ai o na tātou maua le nei ola ma le malosi ia e whaapopo i le soifua o le tātou tinu ia maua foi i sida malosi whaapena ia o na whaanga solo i whi au mga luenga pei o na masani ai ia o wharofa mwhataro whatu mo le tātou tinu malo le soifua maruia malo fo le tauata i whi au mga luenga maise nei whanau o lea ua fia ngai nei fana utuanga le o tala fia unga ia male malulu le tala le taupi o nei ai ia le usupo nei fana ia o ia o mana ia la o faisina malo longa nei fana e vao ia mai ai ile malulu ia male usupo ia au ia tanto le tau malulu ma o foi sina teime malulu e foi man molina paole mea ia ole a fai foi lau ko loko masangi ole aua ole ko soia ona i tau lotoana e masani e tatou pe atu ua le a onga nai whanau ia maua foi sina teime ave nei tamaiti whaasa vili ia singa lako McDonald's foi lele whaafia ai ia ona toe a matalia foi lo fe amnga luenga ia pe ona masani e nei whanau ile nei vai teime o soifuanga ua tatou iai lewa tilo atu le nei vanga la fiafi ia wa luas furmal varu minute ona talo le ole itu la vitu a fai ua mula upa anunu manatua tia ai ila lapisi la foiai me ai le ole pini lapisi masan langa ile ai masivaing o me ai mo na lapisi e fa ama umaua tama ki Turiki all together Auckland Avia maua so sa Omega ka Ia maloi moa Omega ka Tabale tamo fie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka
mawhaina i ona whaatau wantu top up ale Digicel i lunga o le upenga tawha ilangi ale ClickX Pacific. E mawhaifo i ona lafo aise leni i le MyCash ale Digicel i Samoa, tonga Fiji, mawaruatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i ona e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau top up ale Digicel. Pe lafo i fo i sau tupe i le MyCash ale Digicel Samoa, tonga Fiji, mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fi whatau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung wata mai. A wata mai le na o le lua 5 ta laid vai aso. Ai ala se setu no for lazy boy. I le na o le lua whata laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua 5 tau sangal tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Wili mai loa i le o valu selau lua iwa tolu iwa. O valu selau lua iwa tolu iwa. Beta mai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E ia inga whapito. Le wantula male tatu temi le wanti le nei fuwanga la fiafi male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ea male tanto por club e whanga solo musika wal manava ngaluenga. Ina watalu sifurumalono minuto na tana uli tula fitu le tue whasalawino tanto tala mai Samoa. Ea pei ona masan yai. Ole taina le tanto pense whantano fatu na wom na ipaanga le neiva anga le fiafi. Te usa ya Vito pa ule mau male tanto por kalambe so ifu maruia whaaftaile whaatasi mai le neiva anga le fiafi. Whaafawina tani yalu tano fa prada malo le ngā lui whaamga wenga le neiva yaso ia le fuwa ye tanto ule aso wharaile malo le ngā lui. Amelia Mikaele so ifu manuia Amelia alofa tu fa mo nasa manuia ia a fe am ngalwengo le nei fo ya so fraile yo lua ia li Luisa fui mono ayu mano so ifu manuia a tele fantasy mai le nei vai ngale fiafi Peter Stars the man i lungo le tanto YouTube channel mano Peter ia fa tele fantasy mai le ngata fo le fa talo fatu le tanto por kalame ile nei fo vanga le fiafi ya tan Steve so ifu manuia tas mano le fa tasi mai le nei vanga le fiafi lo fatu ya ma maruia fo ia fo fanga besi o fe am ngarwenga ya ole fai ungo le nei fo vanga ole a fiafi sinka ko pese a makanka ko e vai vanga bartantu ta fanga ole nei fo vanga ole aso freely male to tool Radio Samoa sfli me vitolu amo Fayo sauma slow mafatianga Aveile atua Aveilo na pinga Let's go! Hey! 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 Ole taliton, mawai ale olai vao. Hey! Ole taliton, le kamama le alo, mawai ale olai vao. Ole talikon, mawai ale olai vao. Ole talikon, le tamama le alo, mawai ale olai vao. Ea otonu ile langi, ole a osavali ai, ile olai vao. Matenu fama lo fao, la fama le akule pale ole ola, ile olai vao. Ea otonu ile langi, ole a osavali ai. Malo fa la fa pale ile pale ole ola ile ola e fa ba to ya feel my hallelujah to ya feel my yes to ya feel my hallelujah oh to ya feel my yes to ya feel my hallelujah to ya feel my yes oh ma tawatile la lolangi no atu male fa maoni tora fio ma Yesu oh ma tawatu ile lolangi tora fio ma Yesu oh yole atua faiva vega oh yole atua faiva vega e matago fie e
matago fie e paiva vega ole atua paiva vega. He's a miracle working God. He's a miracle working God. He's a wonder. He's a miracle. He's a miracle working God. Yanganga wa awina mai. Yanganga wa awina mai. Talia ete olai. Yanganga wa awina mai. Yanganga paya. Yanganga wa awina mai. Uafio Yesu lelangi awina mai lana polo ai. Awale tua Yerusalema seya emawale anganga paya na tolo faila nangaluenga. Le wanga watonu mai fama nuyaga uasasa amai wawitia ile pana wale atua oena lulue ile fatwa tua taliane seya emoia. Ole talitonu mawe ya lola e baba. Ole talitonu leta mama lealo mawe ya lola e baba. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in, they ang solo, they out fire, they ang solo, they out fire. Who te fia ai, Ilena solo, they ang solo, they out fire. Who te fia ai, Ilena solo, they ang solo, they out fire. Out te fia ai, Ilena solo, they ang solo, they out fire. Nai whawhiwhianga mō tātou le nevangala whiawhina was friva minuta na tālo le fitu sina reporti mō tātou lungo le awala. Awa fo le whiwa inga le tātou tinu ina watu taula le telo whi amngalwenga o le nei fo iaso whareile. Lei se whaalavlave reportia mai mō tātou le nei a whiawhi paua o leana o le pisi masani eile mana vonga ruenga. E so o se awala pe ona e wia i le nei fo ia whiawhi o laso whareile. O le siti lava ia masani lava fo ilungo o tātou moto weisia le pisi pe ona masani ai State Highway tasi le fo mai te watu ia e poloka ai olo mingoi lava lo winga ia ona lave seki le isi tātou fa lave o fa pena ona fa ilo mai ai o le pisi pe ona masani ai tātou South moto way tulanga fo nao ia le ngata fo lo wanga ia tu le fa i tu le west ia pe ona masani ai tātou ile pisi le ngata fo ilo poloka inisio vaenga ia pe ona masani ni vanga la fiafi anga imele malava lele fetaula inga awala manreua manukau le ngata fo no papa toe ia le pisi lava fo pe ona masani ai le sivanga le po le vanga le pito silio na poloka ia ma titilo tu ia yo takanini fa nga solo anti papa kura ia manisio vaenga pe o le faitu o le e anga ia tu ia ile na vaenga o le tanto awala ole Alfred anga me Wellington fanga sono tu Shiva Park on disi na vanga pe ona failo mai poloka anga ia tulunga ti ai le ngata fo le pen rose ia ma tulanga pe ona ia ile watu i pakuranga ile nei fo vanga le fiafi nisi vanga pe ona failo mai ta le nei vanga solonga le leif fe inga tanto awala paula va o lewa ye tanto le fai ungo le vaiaso lo no winga tatau ia ona fa le mulo sa mai lo saunga le mu ave ye lo fa mo mua sawa fa tapula ina ia mama ia lauvi se o lauvi e ta fe ali ke le anga ku yo au kafa ia mana tu foi tato temi foi nei masa ni foi poloka leo ia ngi ke o feula sa mo singi maua ma oe pui lo foi ia lo ka o ka ku fa ngonde yaso reporti na mo tato lunga la wala mo le fewa inga le tato tru ile nei foi ia fiafi fa atali mai sei tatala no ma se ie tau mai olo igua te filo oh yeah ueleva ona ufia fai atu ai fai gatatele ia te a unairo umanatu oh ona one tele lava osi oma na ala ina ona na olo alofa oh yeah
Kalo o ila ba usi o tofi o lau talamoni. Oh yeah. Ole masalo salo atonu e te tali mai o manau ile nei vai aso. Ea lautara, ea lautara, esa o lautara, esa o lautara, eta imana ya lautara. Tele to laula petoi no pia ole ata atia. Oh yeah. Ai a fai foi ole asotala. Ai o ya tu ile mala masa upua. Oh yeah. Oh you au ki ai no male me o ke lei fai lava o se me fa pe taluona ola. Oh yeah. Ai ko suilo Fauga, ai fa auma ai loa malekisi ai ka sosora. Ea lautara, esa o lautara, esa o lautara, eta imana ya lautara. Samoa lale ua tata mai I le leitio. So le sungai toia ina loma tua se tatou o. Aua le whātua I ai whai mai lau toninga. Savali whalusi mai o le tino puta. Savali whalusi mai o le tino puta. Se tūlai mai o elena e te toto mawalunga. Tope mai o elena e te mai suka. Tātou sawa wali toa tele langonai. O sau lelama o Sophia ai. O sau lelama o Sophia ai. Mapea lava nai papalangi. Malatou whale koleni. Tu mamai na e tamaiti o le kokonati. Ta'amale nei masola, e la matau iuta. Ai o le popo mamo mai le fua mata. Se tūlai mai o elena e te toto mawalunga. Tope mai o elena e te mai suka. Tātou sawa wali toa tele langonai. O sau lelama o Sophia ai. Lelama o Sophia ai. Eti o Samoa se whamalo le tau longolongo. Le au eva ua tai mua atu le tātou solo. So miti afu e te mawai le ofisa. E tau ngofie se lima tala. Tau fie sa pulu lima tala. Amu loto sau nei lo ai whatai tai. Sa vali le mus
savali tele vave mafa nati nati male savali ngua fa solato ai sau moli ai leo se vai moa ai sau moli ai leo se vai moa ma pela vanai palangi malato pale koleni tu mama ina etamaiti o le kokonati ta vale nei masola ela ala ala batau ta ai o le popo mamo mai le tua mata amulo loto sau nei lo ai fa tai tai savali le mu savali tele vave ma fa nati nati male savali ngua fa solato ai sau moli ai leo se vai moa ai sau moli ai leo se vai moa tato savali manuele yo mai oni mai if you can do doctor said no tonga fiti come and join to walking Samoa make you happy and atata make you happy and atata tato savali manuele yo mai oni mai if you can do doctor said no tonga fiti come and join to walking Samoa make you happy and atata make you happy and atata ma pela vanai palangi malato pale koleni tu mama ina etamaiti o le kokonati ta vale nei masola ela ala ala batau ta ai o le popo mamo mai le tua mata tato savali manuele yo mai oni mai if you can do doctor said no tonga fiti come and join to walking Samoa make you happy and atata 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 e ale na o whaalongona le nā mo oe pia whapea nai te tō anga te alu e kolengi a meise lava le tau maruru le wa iei tātou e te tau o na yeisi na teime te alu e whaisina u wha manu stino Pafua ta fusi malo se fu manuia tina nga wang se fu manuia lo fatu fa tel fa te sima fa un neva ya so bo ye ka ko a malo le nga du o malo du de me
Si fonga matanga fitu meta ya Rapina Kari pe ona yele peselena la mepa susulu. Ya mai fantu fatunga le sunga ya le sa lio tuanai. Ya mana ya tatu fa fi fianga le ne ya fiafi tinanga wang so fu mudwia Cecilia tuinga mala. Tiresa ene alo fantu mo olu mama fa tele fantas mai le ne ya fiafi. Ya lenga tafo lea o ila tope mau mali tanto por kalame musika su fi filoi. Awali mana vonga ruenga fa relax lo ma fa la le menga ke vivesi le ngi fa ngora vai aso ele ko ya nga me nga mo tanto awal me wo ye tanto le temile nei fa afia lo ma fa yo o nga vivesi mai ale o sa e ma si fo ala te no fo ma afia le patalo fatu ya Yohane tau ili so fo manuia John alo fatu fa tele fa tasimai ile nei fu vanga la fia male tutua le radio Samoa se fulima Iva tolu mo watal fitu temi masani o le tu fa salawino tatu tala mai Samoa ya male tutua le tu fa tanga vai tipi o tanga vai ile nei foi a fiafi usi mai ala fa fofonga o le fa poponga fo ile nei o telefon mai Samoa awina sa mai mo o e lau le tio fa longo le radio Samoa tasilima Iva tolu mo o te fatalo fo le tatu tunu o tatu mafuta fo I mafero a ile nei yaso tawalunga o le ngā luenga usi mai ala ufa fonga. O le ua amatona maua te ngā tole tu malo sa fata whaamurianga tau tupe, mai le tau I se furu miliona, ona oa fianga o le soifuanga masani o sa uma, I le ngoto ai o le manua o le malo ni usila, I ngā tai fale o le tu malo tanu mai o ke topa o le tausanga lua whelua wha. I le aso mua leo I ulai, na amata o na o atuai te ngā tupe tangata o sa fata, le ta iafe se lau tala, ma wasilia nei le miliona tala le tupe o wha amatu uatu, tanu mai le aso lua o le nei mai aso. O le au wha inga e ono miliona ua maua le 5 afe, 5 se lau lua se fulfa tangata, e peo na wha ilo ai le komiti le malo, e whea ngai mga ruenga visoa swani ni a fianga o le ngātai whale o le atunuu, mai ni suau o masaa. E 5 afe 5 se lau luas fu malfa e ya watatawana maua lato tupe ala le lato bank accounts ma o le neia fa inga ia e yai ia le luas se lau fast fu maleono I lato mai tafi toala se lau tos fu malvalo I lato mai mulvai tos se lau onos fu malfa I lato mai fausanga 5 se lau maleto valu mai fusi 5 se lau ono fitu mai vaie, 4 se lau I vavalu mai nusuatia, 4 se lau fa fitu mai lotofanga, ma sa tawa e afe 5 sfu malevalu I lato watatawa na maua lato tupe, sa napu afe se lau maleiva, fa pea masalamumu se lau valsu maleiva, ma lo fa wau pea le nei ngaruenga, o lo ngan lue fatasi ai le tatu komiti ai mai se ia le ngaruenga fita fo I lo fenga ia I malemta ngaruenga o tupe taiminei. Ia o le fa moe lea o le tatu fatasi ai le nei aso ia e fa alawi loa ia le fa matu ina atu ai tua ia o tawi o mawhaina tongi natu ia lo fa solo pea le tatu ngaruenga. O wala maleono miliona ta la Samoa le mawhaina tongi natu itua ia ile mai ai o le aso ana nafi. Ia o le tulanga na leo lo ia ile taiminei mo sa fata. Le fionga le ala isala noa Francis Brown Rupena o se sui o le komiti. Ai le amata mau ai o le tau tupe mo sa fata. E sidia le sfutasi miliona ua faa sa fua iai. E mafua le faa o popo le numela o tangata o le tu malo. E anga waa i le taui. O faa mauni a tiri mai le komiti faa fautua le ngata I fale le malo. O le miliona ma ona tupu ua faa o popo. Ma faa tu mau ai le tasi le afe se lauta la le taui. Na o mai le I tupe na totoe o le 5 miliona mua na o mai le malo ni usila. I tā penanga I le ufuto a tupu le wha lave mangoto ai ngā tai whale o safata, le manuao o le manawa nui. O le wha iungo le masina le nei o iulai o le ofua e te tau na mai aile tu inatu o le tau I tupe mo safata. Ai mo le tu malo si umu, o le ua wha ilo le te fono o le komiti whau fautua le ngā tai whale, e whaisi umi o wha talatanoanga ma whiutana inga o lo whatino, ai ua wha tūlanga foi, e maua le tangata e to tasi o lei tu malo, le tau I e tasi le afe se lauta la.
Pipeno fa tu le stato tatanonga talwai ole uma tato fa tatanonga ole tato phase 2 e te le fa tatanonga le la fai wa ole ka rehabilitation ia ato e foi le pole ale me fai le va o toro tatanonga ato ala valana ia au fia foi me fa tatanonga masiu ai ole tu mata ia le tato komiti se fate ala va ia mo ia sa fata ia na ngai no le fai fa tatanonga le Le te fono o le komiti whauwhautua le ngā te whale, le fionga i a fui tupai mausi manu, o le ofisa siri foi, o le mtanga luenga o ngā luenga te tele ale malo. O le asatona i mua i ulai o lo lumana i nei o le ataunu wai le isi wa asua u malana uta o penisini, o le sua u kiso ma le kalasini, mo Samoa. Mai le o iai se whaale tonu lea au nanga, e peo na whae loa e le komiti whauwhautua le malo, i ngā ruenga whesoa soani i teimi o whaamlawe whaafuasei whaale natura. Aso e taunu waire wa asua u le masino au kuso whapea ma se tema. O whaalia le teitei whono lea komiti whauwhautua le ofisa siri leo le mta ngā ruenga, o puna oa whaale natula ma sio manga, o lo so longa le leire tūlanga i sua u ma beni sini maua i lea tino. Ma o lo whaaua u fo i te iala u whaata oto le malo, mo le whao ngā ina o ta vale mta ngā ruenga, whapea whaalap tonga uma le malo o lo utu uma i le pamu le malo i siusenga. O le tūlanga whai te iala le u whata oto le malo, te rima ta vale whao ngā le tanga ruenga mar whaalap tonga. Le ase talala ta mai taluna whao ngā re te iala fōurea. O le lei e whanga solonga o ngā ruenga, po o iei se tūlanga foi le to e whesui ai. O na o tere ngā ruenga wala i titi ta vale. O taimi nei o le tō whawhetutu na i lawa o lo whatino ai ngā luenga mga i o inga taimi nei. Ia le whaua mai ia se whatapula fo i mai le tātou komiti o lo ngafa fo i ma aseta nei a le tātou malo. Malo iei pēle ava no e so ta iei mtanga luenga e me se lava mtanga luenga o lo iei tātou au nanga tāua nei po tātou essential services. Ia o le tō whaalaf tutu na i ngā lulu e whatasi iei ma vaenga tāna fia ngai lea taimi ma lea taimi a lo wha ngā solo pēr le tai lima ta vale taimi nei. Le ofisa siri o mtanga ruenga o puna oa whaale nā tūla ma sio manga, o le teitei whono fo i leo o le komiti whauwhautua le malo, a wātā penanga i ngā ruenga whesoa swani, i teimi o whaamlawe whaafuase i whaale nā tūra, le fionga le ala i Salanoa, Francis Brown Repena. E toa whāsu i fau o le komisi o whainga whaatau wanga whaapisinisi, le e tā ua o le Samoa Competition and Consumer Commission, ua whiriwhiria le malo, e peo na whae roa lau tele ai e le mta ngā ruenga o pisinisi, hala manuia ma leipa i lana upenga ta whae langi. O se tasi leo i tūtino tā ua i le vai ngā lea mta ngā ruenga le malo, la tau te mata i tūina tūlanga tāla whea ngai ma le lei, e whaatino ai tau wanga wha pisinisi tonu lea tanu, ai mai se la tau te mata i tūina foi, waenga e pui le lei tangata e whaatauina o loa po consumers. O le toa wha ua whiriwhiria i lea komisi mo le umia tolu tau sanga. O le toa wha i atu uu anasi i leota, o le taita i whono fau lea o le komisi. O le fionga i ale urua i ali i tasi malifa, o le toa wha i a se wā muri i tālo sanga muas, ma le toa wha i a whata perenato i ane. Ua wha popo atu ia sui whiriwhiria fau, i isi sui o le komisi, le olo o au fiai le tō wha le aula Dr. Desmond Amosa, o le sunga ia papali i mali e tau mali e toa, wha pēr le pule wha tonu po le regulator, mo le officer siri o le pulenga, o le mtanga ruenga o pisinisi, hala manuia ma leipa. I le amatai o le polo kalame whaipa anga le au nanga leo leo i New Zealand, mo le mtanga ruenga o leo leo i Samoa, le e to lima leo leo mai au te roa, ua malanga mai mga ruru e ai Samoa i lalo o lea polo kalame. Ua wha manino mai ia inga o lea whainga wha paanga. E le ai se a fia o ia leo leo New Zealand, ini ngā ruenga tau sua suenga, po isi lava ngā ruenga wha aloto i whale o loo whengai, ma le tau tua masani a leo leo lu tātou tino. Wa au mai ai se pepa o wha amtalanga le au tua o lea whainga paanga, mo le umi e whātau sanga, le mafuri le tu inatu e leo leo New Zealand wa ngā ruru i Samoa, o whautuanga ma tu o lalo, ini vaenga e whaalele ai le ngā ruenga le mta ngā ruenga o leo leo, e au fi ai le maua o to mai le whai o sua suenga,
O le fina wina o morianga sori tu la fono e le whaamsinonga, po le vaenga lea ta ua o le prosecution, whapea isi mata whai o i tau ave wha leo leo, e mana o miai le vesoa swani. O le afuanga o lea porokalame whaipaanga, ona o se talo sanga mai le malo o Samoa. Manuia le wha ingo o le vai aso, seifu. Pui pui lo a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua foiso o alo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lo tui ar fulu, tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz e vave to e whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le poipuia na i loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Tala whalawa o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. O le nao pai na whaafonga le tātua tunu le taurunga o tātua tala mai Samoa sa ni mawhonga na atu le tau whau tanga vaia tipi o tanga vaia. Ia o le taurunga fui na o tātua tala o le nei fui vai aso atua ma le nei aso whareile. Tau pule i le ola malmano si mai le tua au lia le tāna valu le tāna sunga fua o le amwhai ona te moe sisi ona whapoponga. Ia o tātua tala na mai Samoa a wala mar whaafonga mai le tātua tunu. Ia i le tautua le Radio Samoa mai lava i le aso ngafua se ia pa ia ona aso whareile. Tala o tamo tātou le nei fwoi vanga le fiafi panga solo ia au fuafuanga au iei tātou le tau malulu. O le aso lawa ia pe ona iei le malulu mo tātou sa wha mawina i lona tolu tikeri le malulu pe ona iei. E le fiafi lau le so pe ona iei lo panasi mai i le iwa tikeri. Mai ta watu i le tala o le tau mo tātou ia tolu ne te munga laiti mo tātou i le whaiunga neva yaso pei ona mawina mo le tala o le tau mo tātou i le so aso to na i whapena lava fo i le sao le i nei pua oa i le tai au ia whaasolatu se teimi o le wauli ma tele lava fo i nalangi le tulanga tau mo tātou pei ona iai sauni sa whainga malanga mo le tātou tunu o Samoa luas funmar valu te kiwilo na manu luas marlima ia pe ona yelo na maulalo ia tolu timunga mo le tatu tunu o Samoa va solo ai ele o temi uma le fai mai va solo ia lo winga ia o langi lele matele o le tano tau mo le tatu tunu o Samoa ile nei foi fai unga va yaso i lona luas futbol le liba lona maulalo lona me vela fa tu ngai da pe ona iai luas futbol valu ile nei foi ia fiafi ia pe va pe ona sa unu sa fanga blanga mo Samoa tala na o le tau mo le tatu tunu ia pe ona valu ia mai ofisa va ai tau yo kilani. Ia ona se e mai le tanto por kalame ngata i falo le tanto tinus furfitu e tali tu le valu le tau le la suar ngata i fale mau mali atu le afal valu le po ana nei o le ngata i fale mo oni hanga fa mawina se furu male tasi minute tali tasi le vavea ona po na pe mai ngata i fale ono minute le tasi le wuli ana le la tu suar tu i mai ngata i fale oni hanga o mato nei manu kau het sa valu minute te as furu male lua le po na po na pe ele mai ngata i fale mo manu kau ia ona to sua le mo tātou le luas fultolo minute te as furma le lua i le woli ana leila ole no fanga o fa se enga muri wai pinti le fa ai lo mai se furu fa minute te as furma le lua na po na pe nga te fale luas furma fa minute tale tasi le woli ana leila ia ona sua le nga te fale mo tātou i muri wai pinti pe ona fa ilo mai ele ofisa va ai tau mo tātou kalena on fainga faiwa mo ila to fie fanga ngota pe le tau malulu langi leile sofa penata yao aso sa se pa ia le aso lua ole vai aso asau ia pe oni ile tulanga o le tana o le tau marangati falo le tantu tinu kalena o whainga whaiva report ya mara fisa va ai tau iau kilani se vainga la ngata lo tau mo tātou le whaingo ne vai aso a fia mara aso atai au whapena fo ile aso sa ia aso ngafua mara so lua le aso asau langi leise vanga nai nisio vainga o le tantu tinu le atu uruwa vaso le ne timunga patasi manai au au la whapena na fia le talo le tau mo le whaingo ne nei fo vai aso E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala.
o le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua fo'i e tāo fitau muli le atunu. Sa fesila whai i utila mai ula a ole nei ua feiloa i le avatuli. Sa na o i utila o waa mai ula na iloa atu i le vasa o na ole mamau. Sa le mauti noa pe tau lau le wha moe a ole nei ua waa i tuli. Sila fo i tuli o na ole alofa o le atua. Ole tō whāna li liwi a inga. Nā ea fio mai ma le whautautanga i le whale upolu. Ai sa tātou sili a i le atua. Pe tau lau a o lea ua tātou fisila whai i le avatuli. Ma whonga wa a fia. O le melea ua te tau o na whafo i le vi inga i lo tātou matai. E ou manuia nei ua tātou sapi ai. Sa fesila whai i utila mai ula. A ole nei ua feiloa i le avatuli. Manuia lau whasau. When you shake up, I'll bring you some more. Lua mai, washishi mai. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasili mai, batulu ai. Radio Samoa.
wana onga I o loe whaatotonga ai lo mauta ini taulelei toi anangata e mawai moenga ngā o si tutona ni usila wha apea se tino fōl potu malo lo laulau ai manofoa TV la au pese usa aisa masini ta lava telefoni fe aviai maisi a fiu ane loa ili whawhituwha Great North Road o tau po le tolo fituiva Great North Road I Henderson le Casa Beds and Appliances telefoni ovalu selau lua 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 lima whāwalu ovalu selau lua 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 lima whāwalu. Sunga o whenga whākau elo kawale fō maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe fōi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea I mau aiso skoi ngā meg ma pa uka awar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta awale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Tasi lima I watu, amo. Luas fulmaritasi minute le wate aile itu la fitu. Ya, mo le tanto por klame me se le tantu le Radio Samoa fulima I vatolu amo. Sina leo malo se fumuria. Taile fatasi mai le nei fuvanga la fiafi. Ya, me se fo se silia tunga mala Amelia fa moana. Chris ina fuanga se fumuria fa taile fatasi mai Chris. Fa taro fa tu fo ia vao wa mo Yohane malor si fumuria fa taile fatasi mai le mafuta mai Palmerston North. O me kau ia o tu ai o maluru ari va ia alo fantu fa tele fa tasi mai le mafuta mai lunga le tanto YouTube channel ile nei foi vanga le fiafia male to tele o nei wo ma pa anga pe o ni ile tanto por kalame ia ile fai unga ole nei foi vai yaso ia man to foi le fai unga nei vai yaso ia tele foi lan tu ile ngā rurue mo foi sine teimi te mano lo le yai ia ai mai si foi o le teimi fa pina na fa nga solo ia fufuanga I to tono mota malawa ia le ngata ina ia o fufanga la foi pe ona ia so fa na u fa puiponga ia marisi vanga pe ona e PCA ile fai ungo le nei foi vai so los full minuto to tell to life itu Maita uleaga
O upor pese makaukia. Ia ai sa o le upor pese mo tātou le ne vanga la fia filvaenga la le si vaenga fo le fai kakala makaukia ia le la fa mai upor pese ia le na ino tula maritanto te milo wati lus mo fitu minute ia ona afale o le tulai fitu ia afale tulai fitu si o sia kia tula masingi le peni tatu fa mo yanga o le aso fa na umela so soifua Ailoa se me afesili mailo na mafua aga Ai leo ane lava ma e fa amaga Ai lea faina Awa ue masani ai Nel mela ngai mo e tatu Inganga le ilo se mea male malama o le alu o le whaasala laula wo alu ai ai koe foi male tala tanga te ngale kala e mako isi se isi ia le la fa me upor pes la nei fa vi fianga na mota to le nei fo vanga la fiamfi male tau tu le radio Samoa se fulu lima i vatonu amo luas val minute tele tu la fitu My dear, my darling, usti ne fa fofonga I say a tala noa io momo onga Elezio a tala solomona E peo le oti le malosio le alofa Ia avea laua fionga Ma baila awonga ilo uneiola Ia avea lava oe Tumu lo fa moe Le foma io le tamanu salu pepe La foia I fogava a tele Kalue oe mole malo meleke Ai o fasanga le fe au lau tele O le tula fono leke o meteri To ese le tutusa ele tutusa Afaye to ese atu fai ma ele tutusa Esili la ona fa uma O ata upu e ole amasua Ai o te fa atali pea I se fua O te popole pea o mana tua Leina na sunga seisi atu pua Baby oe ole ula e se tua E tale tupa e fai olona lua Awe I tae manu amao Ile ngā luna ona whaafua Malanga na luto atasi Na lutia ipe au ole sami Toe taiane ipe au wala Vai mai wa musule te ine tau sala Fa amoe moe ngā wale awala E lele se a e la male tio tala E le fai so uloto A tulo fina ngalo Wa mali e lau fa alo alo O ita o si unga pepe E lolo lava I le angi a le matangi Ai o te pese pea ma o fai loa Le o se tupu po se li I mauoa E le o ita foia se tangata poto Po se aloa ni Samoa A o ita nei lava O si tangata noa Wa uma fo I ona e loa Ti o taloto wa malie Toi fua teine o meleke O le apo I si ali ini usila E mama o le fasalele
Ua maria la whaalo alo O le ako isi a ria o a o Ae tā Tau whai sa ili Ma wha tali tali pea i se aso Ae tā Tau whai sa ili Ma wha tali tali pea i se aso O le awa sai manisi no whantunga mo tātou le nei fwoi wanga la whiawhi. Whantalo whantu ia loto TK. Halo whantu whaptai loto. Ia whaptai whantasi mai ia mai lanto uma. O nei woma nei paanga pe o nei ili tātou por kalame le nei fwoi wanga la whiawhi. Ia male tautua le radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. O nei au fasil silanga o le nei fuewanga le whiawhi au le taida le tula valu tal valu o le tanta por kalambe o le tatalo mo oe. Ia, fatasi me fwoi nei tina masani pe o nei le tanta por kalambe ma le tautua. I le nei fuewanga le whiawhi o nei fasil silanga. Wala ba fwoi ia nei por kalambe wha ngā solo o whai ungo le nei vaiaso. Ia pe ona masani ai le tanta o tanu. Fasil silanga lo tunu mai maftanga pua savai. Ia pe ona iai le tanta por kalambe. Ano foia fale mua, fale va ai ma fale seu. O tia mawalulunga o na whapea leo upu. Se walilingo le whangatia ua pau le tua vau ma fua malu. Ua tangata loa loa le vau filifili ma le asa sangata. O na o mātou whaatu lou lea Samoa iau pa ia sau ngata. O le ale o iai so mātou leo. Tulou na lava. Ai whaasino tonu le nei whaasi le silanga. I suli uma. O alo matama whanau le afio anga pua i savai. O lo alala ma paa au i au kilani nei ma so o se tasi. E fia tongi sana maa. A walawa le wha moe. O le toe fausia ina o le malu tāpai le whanka sai tutonu. O lo tātou nuu. O le awhai le whelo ingari o Tara Art Center. So luas fuma le lima iulailu o luono. I le tau le tasi la wauli se ia pa ia le tulai lima. I le awhiafi. E mana o mialo awai mai tātou swala o pule ma whaasoai. Lima se furu tāna ne restala, mana tua mai sau la fonga. A wale tau amataino le nei wha moe. I le awa ma le wha alalo tele. Wha moe, o le au ni atu ai le nā aso tupoina. Tātou whiro ia i le alofa, olo tātou matai o le langi. Wha aftai sei nia le whailo tusi, ma le laulau o le maftanga, o alo matama whanau a popua. Le tātou wha sila silanga le na, i le nei fwoi vanga o le awhiawhi. Awane ngalo sau lo minga o le tusi o le songa, whaatasi ai ma le lolo minga, o le vau filifili e mawai whaanu penga o Samoa i sisifo, tutuila ma manua o niso tāla tu o Samoa, o ala ngā upu o le matawha i oi al matai, i le whainga o le wha lavelave, e pei o le wha poiponga, ma liu o le usio singo a inga, fe sila wha inga o Paolo, si i wha aloalo wha alanginga o le kalesia, ma le tele o le ngangana whaalolonga, o lea ua wha pauina le tau le na o le limas furu tāna e le tusi, i oe, limas furu tāna e le tusi o le songa, ma le vau filfili, a le uma le masino iulai. Na le ofisa lava le radio Samoa i le tolu pātolu o no hopo le avenue i manukau, e te mawai morisi whamtalanga, ma le au le lua no lua tasi lima i vatolu, lua no lua tasi lima i vatolu, pe tanga i ane, i le shop radio Samoa.co.nz, e whai mai eisau oka o a tātou tusilina. A inga seu manu, i le awa ma le whaaloalo ua la ngaisa manatu le nei a inga, o nofo matai a inga sa seu manu. Na tau puleina e wha atonu ina, i le masino iulailu o luono, ua whailo atu ua tolo ina le nei wha moe, mo le masino te sema, asos fulmariva, lua ono, Tātou a inga uma o lo alala i New Zealand, Samoa, Australia, nisi atunuu, ua le o nofo masawhai pei o na talanoina,
mo Iulai ai ua toloaina mo le masine pi ona ta ua ia te sema mo lo o tausi la fia whaafetai o lo o seinia le nei whaasalaunga le sao o le ainga sa seumanu tina ia seumanu ana teni seumanu la faele seumanu Ioane Wikilifi Ioane Tusani seumanu Maosea a Jong ti a whaafetai a Jong ti a sione le tolu Ioane le a tau a whoroia ta whaunga whamuina pelesi seumanu whaawila maongo tia talo sanga o ila tau lo seinia le tātou whaasila silanga lena. Tima no excuse sumpa wa saulava le malulu e atili lo malili pe a e nofo i le fale su mai aso ngā fua uma e whai saulua e le sumpa le team no excuse maua i le afu o le ata ma le mamao lo tino e le isi tutongi o le tuatusi e Papa Toe Toe Town Hall tolus furumalatasi St. George Street i Papa Toe Toe i le afo leono tātou wheloa i o ia wale tātou whaamanus tino pei ona masani ai. Whaasili silanga tāua mo le maftanga sa punawa i whane alili o loa lalamba papa a au i au kilani nei. Ai o tele i taina ao o maunga loa, matatala le ta afi tua lua, lea nei fwai le aso le ainga sasa umani, e mua lava o na au whaatulu watua i pa ia o le atunuu, a wā o lea ua ta oto i langa tonu, ma ua uma foi o na tuu laupua, pa ia mamalu Samoa, ma ele ai lava se tasi nate toe ave esea. Ai whaasinu tonu le nei whaasili silanga tāua, i alo matama whanaua le nei nu o sāpunawa, o loo awhifio ma pāpa a au i au kilani nei, o le awha tanu ina i le aso luas frumalilima o Iulai, lua o luono, e le itu nai afor se fulu, i le no fuanga lesa whatanu ina i le tātou lotu whamanatu, i le hona le PIPC o ne hanga, whaamolmole le tātou maftanga, mana tua mai sau taitai, wa se tātou whaamanostino, whaapea fo ia tātou la fonga. O le nau lava, ina ia wha mautuina ma wha mausela ina pea, le aluanu i lumo na maftanga, wa lava si o tātou fioanga i Samoa, ma ni usila nei, e ele manatu mawalunga, tātou tana soifua ma ia sopo atu i ailo soifua maneola, tātou filo i aile nāso ua tō whaina whaia, le nei wha salalaunga, ma le nganga wha anualo, ele laulaua whono ma le komiti. Ainga poto suri uma mulia vii, sa le atau i monono. O le ata o toia maene o tailo loto sa mawhainga Samoa. Mai lava i le ngalu whaintio o le tui manua se ia pa ia le vailuanga o matangi tolou. Whaatolo atu fo i le au whaingaluenga le atua lo o whaano no manu, a wase manuia o Samoa nei mātai ao. E iai le tali tonunga mawalunga, o lo o tū mawalunga pēr le pule wha le soifua tului, a le atua i lo o tō soifua maso mātuola. E le manatu le awhanga tonuia le malama, ma vili tonu le ifia maina, e ala i le wha moe le nei wha sila silanga tāua, mo lo tātou a inga poto i mulia vii, sa le i atau i manono. O lea ua e se tō wha i le sao, o lo tātou a inga, le tō wha i a futi tali wha i fo tali. Wa ia fina ngalo ai, e fia maua se tātou whiloa inga wha mole, i le aso limo Iulai le itu le wha i le awhiawhi, whaia lea i le peili lua fitu lua, tira Count Dry Bushwood, e fia tala no i nai ni mata upu tāua, mo le anga i lumo lo tātou ainga, a to ai ma le wha moenga tāua, o wale tātou ainga i mulia vii, te tano pēr ma le nganga mawalalo, ia molita i le tua lo o tō soi fua maso mātumola, o le nā aso ua fuafuaina, mo le tātou whiloainga, sei nia le tō whai le sao, futi tali whaifo, te lea matangi olo, le tātou wha sila silanga lena. Tamar mawai moso, o le ata oto ia wha maene o tailo loto pa ia Samoa, o pa ia mai le tai sama tui manua se ia pa ia luoloto, e lei se tase nate sa ngole iai, ai whaasino tonu le nei whaasila silanga, iliano manitama whanau o sio mato nu o vai moso, o alala mapapa a au iau kilani nei, o le paia lava lea ili susu o le tama, a le fale ia mātaia, susu sualii ma le matua, pātau ave,
Susu le nofua tama ia melei le matua toala ma tiu fea laulua to fa ia ingoa matua ia manu le leua ma le faleanga fulu fa pea toma anga une ma le aunga malie fa pea le malae talu ai ona o lea ua lalata le vaivaa ua lea o toe mamao ai amataina le faanga tama o le laka pia le aukilani Samoa mo le nei tausanga o lea ua valu sia ia o le la au i so o tau fina ngalo feso swani a wae susu e lava lo tātou whamalama ma vava ai so tātou nuu na o tau soifua ma mātou wola mai ai e le leilava le to e sea nuu poto o lea ua vala ua tuailo o tau paia malo o tau mamalu o ai lava sealo ma se tama whanau ala neinu o vai moso e fia tu mailo na tau au e feso swani tau mawhainga ma lea tina ina o le laka pia so tātou nuu e pele loto manganga a fifio mai tala mai a au tātou ngā lulu e whaatasi a whai foi o iaini o tau walo lo iai le taleni e talia maleanganga fia e le tau whaeloina so tātou nuu na soifuane ai nisi o fetu pupula ma longo ai le whaanga tama o le lakapi o lea ua whaasilsila tuai e fia maua sa tātou whiro inga i le aso sa 5 Julai a whaltolu i le wauri whaia le i le kalapula ka pia le o ta huhu out a lo whangia i le atua te iatu lo tau soi fuama so matowola tātou whiro i le nā aso e pi ona ta uilunga ma le whaanoano tele lava whaftai tele o le laulau o le tātou au la ka pi tamal mau i au kilani New Zealand o lo sai nia le tātou whaasila silanga lena i le nei fuivanga le fiafi. Paulana ne tātou whaasilsilanga le ua talu mai e tau le nei fuivanga le fiafi. Ia ua ia fufuanga nei nuumana i fiuanga meiso nei maftanga. Ia pi ona tanu mai e tau ala tau whaasilsilanga. Ia ua ia nei porkalame whaanga solo le whai ungo le neiva yaso. A whai fo i e whaafonga mai ele i au ina tulau whaasilsilanga. Ia o leo te tilo atula screen nga paua nau whaasilsilanga i e iai. Pia fo ina misi atu. Ia mawhai ona e te whafso taili tātou ofisa ia i le asonga fōla vai aso a sau le afu i sau whaafonga mai le tau mawhai atu ina ia watu ia whaasilasilanga ia maru ave whale lo fina ngalo ta mawhai lewa fo i se mawhai ai ia wā ina ia manino ia mamata ngō fiele au ina ato lau whaasisilanga wale menge kasi lea ngā luenga fo i lea e tate wha atu ai nisi o teimi, o mene o wha silsilanga. Ia wai, iei le wha silsilanga le tātou le Ethiopia o na awina atu. E la tau e tusia tātou wha silsilanga. Ia, ina ia tātou ngā lulu e wha tasi. Lo wingo le nātala ina ia wha pupu mai lau wha silsilanga. Ia, tāua e tolua mea tāua. O le no fuanga, o le teimi, ia male autu o le fontanga paulena ia onga mai lolea i tātou ofisa nei whaingo fia ia ai sauna le whaasilsilanga e umi ia koe kele whaalupenga o lo usauai ia ai piko i lalonga o le fongo e whai ia manatu ia ua le o ngatasi ma le fufuanga le tātou ngaruenga nei mai fai tete fo i le tūlanga o le se o le whaaleoino se whaalupenga wai mongi au kako Samoa ia e inisio i tātou e fo le malama i whaalupenga o nisi nuu ma nisi o fiuanga meise le whaaleoinga o whaalupenga ma le whaaleoino suafa ia pe o ne iai ia o le tātou ngā lue fantasi ia manatu le amama ai le venga le tātou o whangalunga nei ina ia manino kilia fia oe fia mako o le winga na o le tua lalo le tātou porkalame ai umila u whaasilsilanga ke le whaalupenga e sauai ia aluaku lo markei me laua kua i whaasa pasui ia na ele fia mai le ia matou ia ma le tātou au ngā lua ele manatu maulunga o le tātou ngā lua e whaatasi vaenga lena
ina ia whaamalia ino tau whingalo i stautua, ia mise lava teimi o tātou whaasila silanga. Ya, nisi vanga te fia malamala matili ai, lua no lua ta silima iwa tonu, lua no lua ta silima iwa tonu. Patalo fatu li tanto por kalambe Nicola ulu ma lorso fumaruia, loto TK tina ngawang, pavtele mafu tamai.
se na taina a o e o poina u i le siva a o ta feli wai le musika manaya o le alofa ua a mataina te mawhai ea o na ta sisiva pea a vea o e maupanga i po umalawa Wasafa a masani a o ta veo ai a vea pea o e maupanga i aso umalo uolanga e le mawhaanga loina le musika manaya a o ta ulima masisiva a o te patu ma o manatu natu e fia vea pea oe moa u pe e se mawhai ea o na ta sisiva pea a vea oe maupanga i po umalawa matafa a masani a o ta veo ai a vea pea o e maupanga i asa umalo uolanga I'll always remember the song they were playing the first time we danced and I knew as we swayed to the music and held to each other
my partner every night. When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? I'll always remember that magic moment as I held you close to me. As we moved together, I knew forever you're all I ever need. Beetsema faia ona ta sisiva pea avea oe maupanga ipo umalava matafa amasani aota veo ai avea pea oe maupanga biasa umalo uolanga. Could I have this dance for the rest of my life? That you be my partner every night. When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? Nai whawhiwhianga le nā mō tātou le nei vanga le whiawhina ua 2 minute leo wa te aile tu la valu. O le tami masani o le tātou podkalame o le tatalo mo oe po le Brave for You. Leo fo ua fatasi mai nei tina sa lo me mitso moe le ngata fo ilol tina ia tālu sanga se yuli politiu atoa. Pastor Tuloto Misipati ma le tātou podkalame. I o le tatalo mo oe o se ava noa tā ua o se ava noa wha auro mo tātou. Ia wa ia le tātou tutu fatasi le fatuatua. Tātou te si mai e toi lumo le tua pe awha pea. O lo fia ngai oe mga se ngase pe o ne iei tātou. Ile nei vai tau manu lua o tātou iei o melea. Tala tātou leina pe. Mai a fwisi tātou wha malo si mai lea fionga pa ia le tua. Maua loua vanoa ta aufil tātou leina. Maua loua vanoa tu ilalo lau telefoni po lau TV po lau leitio. Ina ia mawhai ona ki lia lau saunua mai, ma mātou mau atu, ia ona whai leo te talo mo oe pei ona māsani ai. Usi mai e whaafongo le tātou porkalame te talo mo oe. My
fia le ia o umana tu le tua le maunga le tua le banu mua pea molo le Atu Samoa I lau whaafofonga anga le nei a fiafi. E whaatalofa whaapito ati o tātou ta mama tina mātutu o lo whaafofonga mai. Ni usila e maise inu umamao. E whaatalofa atu ie o ngase I a inga, po o so se maota ngase. E whaatalofa atu fo I le pa ia lasi o lo tātou watunu. Whaamalo lava le soifua manuia. E manatua le nei a fiafi I lātou o wheangai ma whaanoanoanga ona o ie. Ona ole malanga le maliu ma le oti. Wa afe ai o tu a inga pele. Salamo lua se fulutolu. E ui lava ina o sa vali le vanu o le ata o le oti. O te lefe lava I se mea leanga. A wa o e tate wha atasi mau. O laula au ma louto o to'o. E wha a mafa na whanaya. O salo me micho moele nei? Toro sa se yuli puleti o ato talofa. Mita iwa tulota le au mispati. Wha talofa atu ia Samoa. Hallelujah. Praise God. Tatu falata lata atu I lumole atu wadi tatalu. Lady Ie. Oi le langi. Wow, I love that song. Lo walofa. Wa o lava ia o lo whanaoni. E pe o atu maunga o lawa fio. Lawani o tonu. O le moana sau. Au wha amasinonga. Lady Ie. Wa ola ia te oe tangata mamanu. Leli ie, o le mea lea. E wha atu ai tangata I le paolo o apa au. E malilia I lātou I mea loloto o lau whale. E te wha amanuia foi I lātou I le uru whale. O au mea wha fia. I le vai tafe o au mea wha fia. O le oli o lau fio, o lo mātou malo si le nā. Awa alo o ia te oe le puna o le vaiola. O lau malamalama mātou te iloa ai le malamalama. O wa o lau fionga. O le sulu le I o mātou vai. Ma le malamalama I o mātou wala. Ia e whaafua loa. Loa lofa I e ua iloa oe. Ma la wami o tonu. Tau ina ia manuia atili. Le naunau ta inga ona I o tangata. Ia fia, matali tonu I loa lofa, fa asoa, fa afua loa, I le tūlanga,
ese o le soifuanga o mawhatianga fe sui ai. O le olanga o so o se au ngātu pulanga. A reala wa fionga mataitai ala. O lama atau au nanga. Ia longo maali e lau whaafonga anga. Lau upu whaawina. Mo le soifua o tangata umalava. Whau ula wa fio ia Lady Salome mo le fola. Pastor Tuloto. Ia le ali whaasala lau. O le fufonga o le neia la leo sausi ufanua. Ali ima tamai taipule o le ala leo. Pastor Louis and Anne Bonifacio. Whawhenga inga umalaba o lo tapua. Ia lamata o nanga. Ia ai mai se alo whaatu mo whawhenga inga umalaba o la ekalesia Emanuelu. Mai le presene se o atu i se o pito i titi. Ile suafa manu malo Yesu Kirisu. Amen. Amen. Malo Le apostolo, amen. Malo whaia ia. Amen. O se tātou wha malo si le neia fiafi. E maua mai i le salamo. I se furu valu o se salamo. Lau i loa ma taua. Amen. O le salamo a tā vita. Whai mai o lana salamo le neina. Na whaia. I le taimi ua manu malo mai ona fili malava. Amen. Hallelujah. O la whaita wina. Ia maa watu sina wha malo si mo tātou. Io vai lo malosi o te alofa lava ia te oe. O Yehova o lo papa ia ma lo olo. Ma lo faola. O lo atua o lo papa o te fa tua ia te ia. O lo talita ma le nifo o lo olatanga. O lo olo mawalunga. O te wala au ia Yehova e te tau na vi ia o ia. O lea e faola ina ia u. Ye ua ita mai ia te. Oh, glory to God. Amen. Hallelujah. Amen vi ia le atua. Fa mai o te wala au i le ali e te tau ona vi ia o ia. O lea o faola ina ia u. Ye ua ita mai ia te au. Tele fili. Na ia o tā vita. Ai o ta ule o se salamo manu malo. Fai mai tā vita. O lona malosi. O lona malosi ai le atua lea. O lona papa o le atua lea. O lona olo o le atua lea. O lona whaaola o le atua lea. O ia, o lo utalita. Ma le nifo o lo o la tanga. Wha pepo le ala vale. Le mea leo le nifo. Ai o le malosi. Malosi o lona o la tanga. O lona olo mawalunga. O te wala au. O te wala au ia Iova. A tātou wala au ma tātou. A tātou tatalo. Tātou te wā ai ilunga a po le alava pena o le pe te punou pe te a. Ai te iloa lava o lunga la e alu i ai lau wa ai. I le atua wai te tatalo e te iloa le mea fio ai. O le mea e maua lunga. Fai mai na si o mia au i mai le i o ti ai. Ta wha amata u tia fo i au ta whenga e ula vavale. Na si o mia au i mai le i se oli. Na oulu manai o mata sele. Ale oti fa pea po le ale mea o le lumanai ai fa pea oni mea na fa fea ngaima ma ta vita mea ia le fa me lumanai ona ovala au le ia i o vai lo puanga mo o ala nga atu i lo atua na fa fofonga mai o ia i lo na malu i lo leo na o atu ia te ia la alanga i ona lava fofonga fai mai ta vita fa fofonga mai lo na malu o lo na winga e fa alu lava le talo ta vita le malu o wa atonu o na sili ai ona kolosi sanga le kolosi lata ta vita lata ta vita ile atua e fai mai ai e ala mai le tae ao e fia ile malu le atua e mata utia le ali ia lo malosi e mata utia o le au fai te tato wola vai fai ile fai upo ono o e sila i lau tusipa ia siaki ane lava sa lo mele tau ma fai atu vet fai upo ono sanga fai mai le fai upo ono lea ona ovala au lea ia Iova i lo upua ngā ma o alanga atu i lo atua na faa fofonga mai o ia lo na malu i lo uleo wa o atu ia te ia la alanga i ona lava fofonga amen mai o atu le o te o le mena fai atu ai o atu ia te ia la alanga i ona fofonga e mata utia
le nei tama o tā vita malana mafutanga ma le atua. Po le a lava po fea, po le alo ma alosi pea. O la tātou savalinga ma le atua, o le tatalo lava ma na fionga a. O te lei lo pe whawewhea o na tātou, o na e soifua ma o mātou wola le nei o langa. Pe a le aise pi itanga ma le sosia o le malo si uma, o lo o iai mo i tātou, o le atua lea a. A tau tala sanga po tu loto i se upu e te whaaloa wā, e te whaalonga tu lava. E iei le swinga i lo tino ma lau whaalonga, ese le tau tala tangata i le whainga upu. Ai te iloa lava, o le whaianga i le atua. Si i le tātou whaitau le whai upu, se fulu ono sa i mai. Wa ia apa mai lona a ao mai lunga, ma tango mai i a te au. Wa ia whaarea i a te au ai vai e tele. Wow. Whai mai, wa apa e ala wa mai le tātou a apa. Lai a apa, lai tau mawhai. Ai a mai le si inga, ai o le si inga o tātou lima. E si i o tātou lima a lai a apa mai. Tālo whai. Le atua mamana, le atua mamaru, le atua o le vavau se i o le whaavavau. A lai a apa mai. O lai a apa mai, ai se a. Ona o le mafutanga lea ua uma ona lua o sia mai ia. Oe o le tangata ua talitonu i le atua, ua talitonu ia ke rito, ua talitonu i le ngā luenga nā fio mai e whai. O le wha o la ina lea oe mā. A wafo i nga anga sala, nei le anga sala na iai. Ona vai ese ai lea o le tangata ma le atua. Aina awina mai lava lo nalo, ina ia toe au mai i tātou i te tonu. Ia o fea, o lunga lava. O lunga lele isau Yesu ma whaapea i ola ia le ai na savali. Na savali ma whaasino lo na lima. I o to wo ma whainu uma mauso. Whai maile na tala. O la unga luenga na o sau. Na o sau. Na o sau il whaile ngā luenga lo tama. Ma ia wha uma. Whai maile wha pālangi wa tua ila wha Samoa. My nourishment. Po ole mea o te olai. My nourishment is to do the will of my God. Ole mea whaola. Ole mea whaola ina iau. Ole whaia leo le finangalo le atua. Toi titi a uma le tātou. Le tātou whamalosi a pe o nai mea na wa au mai. Toi tasi la tatu whai upu lea iona. Tu atu whai upu lea whai upu e se fulu ma le iwa. Asanga, e tiro iai whai upu e se fulu iwa. O le sala, it's okay. Whalama ia whai mai o le mana ia i ole. Whai mai, ua ia au mai a au i le mea lau tele. Ua ia la vea i a te au. Au wā ua finangalo alofa mai o ia i a te au. Va ai, o le o langa e pu mo. Pe ale ai se mafutanga ma le atua. Pe ale, au le alu le lotu. Pe alu le vai, le alu le firma, le maasina o tele o alu le lotu. E pu mo o lo o langa na o lo a inga la vala o te iai. Ai a walu i le malu o le atua o te vivi. O te vivi i mo uso ma. Ma e uma o lo iai. O te whaalongo ia fionga le atua. E maua maila o wha maalosi i lea. Lo mena maila wasa. Wa lewa te le ito. E wha whetai lava le tatalo. Ia whaalongo atu le loto ma le mea na iai. Wa sui. Ai se a wā lea ua tau whaatasi. Ma tangata o le atua. E lau tele. O le mea lau tele e fia mana o le atua au mai tātou iai. O le mea lau tele na o lo o iai lo nā lofa. O le e kālesia. O le tautuaina. O le tautuaina o le e kālesia. O lo whaafofonga. Po o hawhionga le atua o lo whetalai mai iai lana pure la. O ai tu i lunga i te talo i te whaai atu uma i e whai tofi te tonu. La he tūla i mai e tofu lewa le tangata ia. O na wha mawhana whana atu leo lo loto ma wha pipi i atu oe. I tangata ia le atua oe o lo au na le winga nga. I le nei afi pe o se upu na wha ila mai le atua ia te au. O le mea lau tele. Aua e te nofo i le pu mo. Aua e te vai to atasi. Va ai la wo na ke risiano vili ya sanga. Vili ya Mary. Vili po o ai lava o lo iai Vili iai se talo mai lava mo au male a inga Aua te nofo. E re o lo o te le finangalo le atua mo oe ina ia e ola Fai maile. Le wo fai maile pese lawi loa Samoa so le vasa. O le ola nei. Wa whaia ina i le wha vai. Ma fau i mea i te manuia ai, e te ofo tele ai, ma wha awhetai. Wha alau tele la ta ma fau. Lome, wha alau tele lo ma fau. Wha alau tele le mea i te tilo i ai. O le ma fau,
o ina e fai mai lava o filifilinga a fai mai lo mafa fa tele fia tu ilunga o le mea moni ale e te o iai so e ko lendi o tatou mafa fa ata mai fai mai o le mafa fa o keriso the mind of Christ asanga e ale mafa fa o keriso ia ai o sisi fa malo sile na sisi aso a le nia fia ia o sina fa malo sile na mo tatou wo le mea lau tele tatou yo le mea o lo manongi o le atua tatou wo le mea a pailo lima tu lo lima le sene tatou wo le mea ui tai mana yes a inga la le fi ia le atua ia o la tatou fa malo sile na tu wa tu le nia fia au te tala atu tatou leina o le vana te tala tatou leina vala au mai ma tu te fia tele lava o ia loto po sang fa feilo ia su le lein sa no mai malo ia si keriso Paulo ia tala fa Paulo ia rua a tele mo le upu per salone ia le tua Fatino ma mautino ma tonu la auto ngaruenga fatino i finangalo maloto tangata ya ngalele ngaruenga halo monio langa mamita ole terenga fasta ikele lava ya auto fionga o misi lava lo tau longo ma fa manatu lo e moni si at botato di malo apa male li faola la mai ne uma ato na marmalu e fio ai o ia o pule nei po ya o lo faanga masani lava mole lava ya o fionga sa lome mes foi tarsanga va pe foi tuloto na toi mana onga si nei foi ainga Hallelujah Jesus ma o marchina mai se sia pa fanau foi na yamato fanau ro mato mala ia i pele angele yo le tuesi o miai e fa pe foi chamado e calesia e ainda taitas glory to God hallelujah Lord mole lava ya ma na uma masania so profile foi per mai ya le loa o ema ya suban fa finga ya paso ya mal fetu ya ni ya enganta foi lea ya ni chamado o ainga ya talo foi fa mole le fa tonua o da fionga le fionga le palmia se tato wat no na sa ili ya bai tono le atu nei ye mana talo ya ya tula na mana fa malolonga yo ni ia fa mole lava male ava male fa no ya tu yo me fa tu fa te foi le sunga wa ya sau tan ta funga ngam amen Jesus ia le Paulo wa fa funga le tua yo mana onga ia le o mai se upu mai lana fiong pa ia le salamo sumal valo no fai upu totasi awa oi ele tua na ole li oi ele papa wona olo ta tua tua ole tua le olo fa mai ole tua le olo fusi au ile malosi wa ia fa la le fo ilo wala fa mai le fionga le tua fa mai e fusi le tua ia toe haleluya na ia festa la ia le salamo se laulo tasi fa mai fa sanga e o masai maunga e o mai ai lo sosoani o lo sosoani mai le ilea fa mai ole na faia le langi malalangi fa mai ele tu ina mai e ia ma peva lo vai o lo le tu li mo la vaia fa usa o lo leo ele tu li mo la vaia fa fonga ile alofa le tu ia o e malo ainga fa mai o e sai mi tato te mawai I whainga tāle o langa, ai whai mai tāwita, whaasanga, tātou whaasanga I lea tua, whai mai o lea tua I lunga le maunga, a wheta lai mai lea tua mo, oe maa unea whiawhi, tātou o I lunga le tua, aleluia, le sua whamanu malo Jesu ke riso tu ina tua ai, le tamaya Paulo ma le whaletua, whanau a inga atua, whaletua ia sulu tina ia leiloa, tina ia ema whanau, whea ngai mga luenga tina ia wa ainga, whea ngai nga manu malo whaso, aleluia, le nofo a alo, e ka le sia whamanuia I lato I o lato, I lato, aleluia, I laua fionga pa ia, aleluia,
Whaamanuia fo i le tutui pule la i le launga ina o lau upulo mātou tamā. Whaamanuia atu fo i le sunga le whaafengainga i a whaaso o tauloa. Aleluia. Tamā, aleluia, wa e whetalai. Paulo, ia whaalau tele le mea tu wai lo fale ie. Ia whaalo ina le pui pui o mea te nofo ai. Aua e te wha i titi au maia. Aleluia. Praise the Lord. Ia malolosi au whao. Amen. O oio le tangata o le atua. O oio le tangata manu malo. Ia whaamanuia fo i le sunga le pale mia. Aleluia. Wa mātou tu inatu ilo ma le atua. Wa ia whetalai tō lua tō tolu e tata noi lon suafa. Aleluia. Iai whaatasi malana fio mātou sisi atu i le atua le sunga. Aleluia. Le pale mia iai le whaamalo longa le atua. Wa ia whetalai o tō o mai a tia. O tō o mai tinga ina maftia ya venga. O awe malo loa i o tō i o tō mo ina la wamo. Mai o tō whaoa i a tia. O aulanga maluma le losu maulalo na mawale o tō malo longa mo tō nganga. Wai avengo fia la wamo. O la avenga fo e mama ia le suafa Yesu Keriso. Wa Paule le suafa tātou te o atua iluma le atua. Aleluia. Fa mai le apostolo Petelu. Wana o suafa lava Yesu le Nasareta e malo lo aila na au auna. O na fa lava e malo lo ailo ainga. Aleluia. Fa manuia i ngā luenga. Fa manuia i au onga le whanau. Fa manuia le kalesia i nofo atofi. Aleluia. Wala ise me lilo e sila whanga le atua. I le suafa Yesu Keriso. Amen. Amen. Aleluia. Mole atu nganga whaftai tere lava. Tua tuloto whaftai motasanga. Whaftai kalot. Ai foi jarsanga. Aloa matu mai langi ia fatu tu mai ra o to. Wa se ngai ai ta pe ai lo to nga fatino ele le tua. Ua e whamanuia ia to. Mas se tono ai o to ainga fa me foi mai Praise God. Ia to mafanga re po ia fa follow per se fu me le ola me malo. Amen. Mi ngai fo ile tua. Te lea tu manuia le. Tai lava Paulo. O pa tai lava. Ia soi fua ia oe manuia tele. Soi fua. Talofa. Talofa tata wala au le laina sauno mai. Tu sionga isportua taloma. Tanga mortu spine ya tu loto. Malo le soi fua manuia. Amen. O manaonga masani lava sineitu ina. Ia o vai lava masio tua mo mata pa mole. Mana mia foi se talo sia panau. Oi mole manuia nga luenga ni va ya tala se murianga ep. Monico quest. Pa sitai me le yuma. Amen. Ia ai mai se le tele o le fanau me o no fai. Na mia lava to talo. Io tu fine fole mai ya ake. Ia ma tu fine fo ya sala epi. Samoa. Masiana pana. Ia ma le tamai ya pauri. Ma le fanau. Ia tu ila epa meloma ma le fanau. Ia. Mata uma meme ma le fanau. Ia sa mautama. Wi ma le fanau. Ia. Na onga le asto ina pena tuina tu le nei tai mi orta tu fono talo pa tai. Hallelujah. Lungia. Ia rele. Alo fatele mo oi. Pa tai. Ia la vale tua. Ya. Hallelujah. Pai mai salamas ai torsu me fa po surfito. Wa ta mai ia itato. Hallelujah. Ele longo no ale atua. Hallelujah. Ile alanga atu ae a miotono. Po lo la tautangi atu. Po fea lava e iai. Feo na maua atu. Ila usau no anga. E tele no fuanga o lo ofa pena o na au mawai le whanau. Hallelujah. Aile ngata fo ilea ia o tangata matutua po tina matutua o seu ainga. Aleluia. Tua whawhine. Aleluia. Ia e mai se fo i o tama. Amen. Amen. Pele tō laulau ina tō latou suafa. Wa loa na sila fia mai ele atua no le tātou taimi. Aleluia. Aleluia. Di ia le atua wa wha a fofonga le atua i lau wala au.
I o e tamata o longo longo. Aleluia. Fai mai. Ua ta umai ia te itatou e le longo noa le atua i le alanga atu a ea mi o tonu. Po o lola atou tangi atu. Po o fea lava o iai. Po o le ale tu langa o lo o iai. E whapena ma popua ngā ma whainga tāma mana onga o lo o iai. Hallelujah. O mai ma itanga ma whatianga o tala ale fionga le atua e lawe ai mai foi o ia i lola tau popua ngā uma. Hallelujah. O popua ngā uma ua whapena ona longo ina mai ala le o tali mai le atua Amene. i ate oe. O ame o tinga o lo tino i le suafa manu malo Yesu Keriso. Hallelujah. I oe tu lou mai lo tu mua i se o atu le alofi o vai. Le o tali mai ai le atua fai mai. E la vea i mai fo i oia i ola tau pupua ngā uma. So o se pupua ngā. Hallelujah. O le leile nā lo tātou watua. A wafo i le pupu ona a au. E pa iane, e pa iatu, e pa ifo. Hallelujah, tama. O whanau i ngā luenga, o whanau i a o onga. O mātua i tutonu o ai o ngase, a ai o tangata mātutua. Hallelujah. O tua whawhine, o e pele i a te oe, o lo ainga uma o Samoa, whia lava tunu o lo ia, Yehova. Ua mātou tutu whaatasi ma lo wātali. E mātou te si te atu ona mana onga, aleluia. Ua mātou lo awa fionga, tō lua pe tō tōru tala atu i atu oi. E te tali mai ai. I o tō tele mātou ta mā. Aleluia la nei a fiafivi ia ma whaane e ina lo suafa. E ta talo lava le uta mawa inga. E le ngata ta mawa inga o le ngā luenga ma mea o lo tausi e le ainga. A o le ta mawa inga o le tino ma le nganga. Bi ia o ia oba e whaababau e whaababau lava. O sana ia maua sa whainga ma lo longa matango fie. Ala whai mai le tai au o mo moe fo linga i ate oi. Wha fo i lo vi inga tama. E ala i lo suapa Yesu. Amen. Amen e ulungia. Papetai. Ua momori atu le whamalo ma whapetere ia o tō tina po tua. I le malulu e pei o na tātou iai. Alo whangia e le tua le nei pō. La fo le taimi o le atua ma le fua. Alo whangia pui ma whalao pia hunga o ala. Pei roa iai ma whanau ma ainga. Soi fua o na orsi e tu. Amen. Soi fua. Amen. Whaatalo whaatu i wala au le leina malo lava le onu sai. Karo whaku i ko fionga i whalkua. Malo le whetalai le au sa unoa ia whetalai. A kai mo le kako ko piro ingo fo nge asu. Amen. E uia ke kero le marulua lo whapera wanga uko. Pa malo si mai ia o kakarikong. E uia nga marulu a o uko mawhanga lo wha mawhanga uko e suranga lo. Amen. Ia, o vidi aku. Ia o ngā masangi a singi ko inga. Ia, e mo lava o ngā kui ngā kufo ila au mā kukua o mamai o ngi a inga. Aleluia, kalo whai vi ia le atua. Mātina mātutua. Ngā kufo ia, le ki ngā le a inga ia didi o lo a pia lava i mai o le kingo. O whangia le ri ia kaulu a ia koe whafuisia runga malosi se kaimi marong. Ngalo. Ia, ele ngaka foi leo, ngai ka mama kua le ko fai a ke leo kai ranui. Ia pe a for ko inga le pe ngo fa ko foi o ke ama ko mar fa ma o reis kon fiki a ngai. Ai si le ro fo le ko le ra wa o ngo ma singa ko ngai la vai. Ro ai ana ma lo sim fa so mai pe o la nga fi o i ka ke ro ai. Amen. E ma ka ngo fio.
Amen. O le ri. Amen. Tausi matua. Amen. Ia, ai le ngaka fo ia. Ia, o au fuku. Ko inga o. Ia. A le fo i mea whai ngā luanga. Kala whai. Ia, leo lo ka whai rawa e sa wari ma. Pa mara kingo. Ia, ai mori aku le nganga whaafukai kuso ngā vai aso. Wa leo mako ko whakasi mo si o wakari i rea ngā lu sa moa kamaro di roi. Ia, vi ia le atua. O whaake ke re inga waku fo i male le roka o kare le ula vale le po ngā uso. O ka so. A pe e ma i sa moa e le aiso le wak. Ia. Wa vai aku i video whai mai o le makua whaake ke le inga le ula vale. Ia, o le whaafikai e whaafo i le kamau le langi lang kau singa pui ma le roi ma kua ngai sa moa ma le whanga. Ia. Ia. Ia, e le ngaka fo i rea. Ia, kālo fo i mo. E fo se kasi o kamau le mako mafukanga ua. Wala au fo i ere kua i ke le iropo a whea o kau o ke le Facebook. O le masalo pe si le fie se si o kou. O le ko inga le hengo ia. Ai fo i o. Lui ko le pai lui ka kolo. Oh, lui tau, ia. Ia, le sa le polisia a. Ia, sai le polisia, ia. Ia. Ia, le. Ai a whaalonga o vai a koe Facebook o ngā nei mai hapenga. Ai le o maukingoa po a whea. Ko i tau mi. Lui tau tolu. Lui tau tolu ka i le Menkul Bridge. Ia, o le ngi lawa soifuanga kau kei whea ma whea. Ia. A o mea le wala au. Ia, ke ule ako mat. Ia. E le le sa ule wala au o sa unge ke ule ako. Ai langa le tau e le o sa au. Ia. Ia wale lei. Ia, a le kakaloa. Ia. Kui ngā mangkosia mako e kāresia. Nene. Ke le au mako wa fia fo le maruru. Ia, ia. Se kakalo mo sia mako e kāresia. O le mako parisi wa au kero kupote. Ia. Ia mako parisi i Heroes Park. Ia. Ia. Ai, waile se karo sanga ia whamanguia ai ngai sa amor ko finge. No sa. Ia, Uriana ma le whangau, Fonki Yoange ma le whangau. Uriana ma le whangau. Ia. Ia, mai se fōru ki ngā malolo mangu malo mako kere o mau ki ngopo u koe fō i Samoa. Ko luo se uso, fō i leo ki sa wawa kua so oa, ia so ia walu, wala au, me ka mai i se uso. Mo lua nge kau sanga. Ia o lea ro whangia le kua le whalakua. Ta mariu mai ngi au leo o mau ki ngau o le koe mo se mako viso ka inga. E swafa ia kūrua. Whalakua malolo mangu malo. Aleluia. Ia. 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 Mga pau o mga onga o ngi a inga ma le whaaro lava. Whaftaile au. E po. Ia le atua. Tātou o le fionga le atua. Ele aise tatalo i tusa ma le whaitawina o le fionga le atua. O le nofo le mea lilo o iai le siri ese. E mau o ia le paolo le ona le malo si uma lava. O te whaapea atu ia Iova. O lo umalu o ia malo olo. O lo uatua. O te whaatua ia te ia. Iova o aula mātou tamā o le nā. Wa e sila mai le lisia a le au malili le atuai. E umai pele ia ila ua au a inga le atuai. Mātou te sii uma atu ila ua fio le atuai. Mātou te tatalo mo le tina ia lili le atua. Pa i atu pa i ane. E te wheta lai o le nofo i le mea lilo. Mātou te tali tonu. Ie o lo ono nofo i le mea lilo. O le mea e maua ina o oe lava mai ia. Pa a whetai le atua ia e wha afofonga. Le taimi o ti ngā, le luluti o ti ngā. O taimi fo i o manu wa feo lolo le atuai. A vatu ia i le wha amoe moe. Ia tupu le wha amoe moe. I le taimi i le aso ma le aso. Tatalo mo ngase o ke lea. Ke lea i waru. Aleluia. Ngase o le tino. O le au. Pa pena le au na ta umai ia. O le tamā talo fight. Le atuai o le tamā ua e vala au wina. O lui Paulo. Le atua ma o te si i whaatasi umatu i le nei taimi. Hiova o au e filongia la mātou te talo. Ai mātou te o pea i le nofo i le mea lilo le atuai. Mātou te whaafetai le atua. O la ua fio e mawhai o na mātou o atu i ai.
le atu ai. E le ai se mea e whaatulanga ina ai lo mātou o atu. Pa i atu, pa i ane, pa i ifo wa au le atu ai. Po o ati ngā, po o awha inga tā. Le ave se ina o e pele ia, le a inga ia lui paulo le atu a mātou te tatalo. Ia i lui tautolo. Lui tautolo. Aleluia, amen. Tautolo. Amene, ma amene. Te pa i atu, te pa i ane, te wha amaise ia i la tau le atua. Te wha ai atu. Wha ai i le toa tele o e o lo o soifua mai pia. Wa a mia na o le toa tasi ta maa. Mātou te tatalo ma whaafitai. I rona ia fo i soifua au na i le malo ma mea na iai taimi wa tea. Ia o le nei taimi le atua e. Ia vi ia wa e vala au ina le au na le atua e. Mātou te tatalo mo lana e ka le sia le palisi Hillsborough le atua. Mātou te tatalo ia mana. Ia mana fionga, au fionga o lo whaita wina. Ia mana tatalo, ia mana fellowshipi o lo whaia le atua e. Le alofa ia fe avea i le atua e le ngata i totonu o le malu. Ia a o fafo atu o le malu. Mātou te tatalo a i le atua e. O e mātutua uma o ia au mai le latou palisi le atua. Mātou te tali tonu ia latou tatalo e puno nou. O tonu e le ngata le atua e. Pa i atu, pa i ane, pa i ifo i atu. Fa pena fo i fa amanuia ya Juliana i Samoa ma fono ti o ane le atua. Pa i atu, pa i ane ya i la ua fa amanuia, fa amalosia i le tausinga o ainga. Ia e maise le whianga iai ma ngā luenga le atua e. Mātou te tatalo mo le fale tua o sio na uso, o lo soifua mai, wa a mia lo na uso. Le atua fa maise, avatu le malosi le loto tele le atua e. A o iai, a o lotu pea, ma mai ai tangata e alo lofa ia te ia. Ia maua le malosi ma le whananga, le aso ma le aso le atua. E le mawhai o na ngalo, ia le au le vala au mai pea le atua e. Ia e mātou te tatalo, o a mea o fia maua le nei a inga le atua e. E le o ta ua maia, mātou te tatalo ia wha apea o na e fōa i pei o loa nganga le atua. E tasi pe lua mea e vatu ia te oe. Ai te wha ato o toa ina i wā o oe e ati lau sila ta bā. Vi ia lau a fio le atua e. Pa i atu, pa i ane ia le au maliri ma e uma e tau ia i la ua. I le suafa o ke riso. Amene ma amene. Amene. Ia, whaafkaikere a ke o kou wharkua lo kou sase kolu. Whamungia le kua ringei pō, ma ia whaamawhangawhanga a ke o kou le maruru. Ta a koe po i mauka malawa, ia iai le lofa malanga leo lo maa le langi. Ka koe whairua i fōi le vai asa fōu. Ai whaasoi ia. Whaasoi le au, soi le le. Soi Lili. Praise God. Ia, o lea, ele o iesi tātou, ia, ai. Hallelujah. Ai, lava tātou tatalo. Amen. Praise God. It's tatalo ama e tilo i le laina, e vai. Hallelujah. Ia, ia le atua. Oh, okay. Praise God. Hallelujah. Au e whaafonga mai, o le ase mawhatianga. O whianga iai. Hallelujah. Ia ua whetalaila whionga le atua mo pe te rumata upo e lima whai upo e fitu. Mai atu ina atu, ia te ia mea umātou te popole ai. Awa alo manatu mai o ia te otou. O le lei lea ma le matango fie, o le atua lea tātou te tāpua ai. O ana whionga whai mai, ia tu ina atu, ia te ia mea umātou te popole ai, awa alo manatu mai o ia te otou. Aleluia. Awa fo ila, whai mai, awa e poloa i atu o ia ana angelu. O mea ia la tātou te popole ai, a le whai mai la tu spaia. Awa e poloa i atu o ia ana angelu ia te oi. E tausi ia te o yo wala uma. Aleluia. Me ia pole ai tātou, whai mai te poloa i la le atua i ana angelu. E tausi ai tātou, yo tātou ala uma. Whai mai, e tausi ia te oi yo wala uma. La tau te ave ia te oi yo la tau lima. Wow. Jesus. Makau kia la. Ele whasavalia tātou. Ele whasavalia oi. Ele whasavalia e olo pua ngātia.
Ai whai mai, la tau te ave ia te oe yo la tau lima. Ne tu ia lo vai se ma. Sila fia le leia le fionga le atua. A whai o lai tinga ina e tau sabali. O lono winga ke waku ia ele bai. Ia le lai whai mai, na te ave ia te ila tau yo la tau lima. Ne tu ia lo vai se ma. Whai mai lola ia e to lia le ona male asipi o kalangi mea ma ai le soli e tato. E so lia le ona ma asipi e to lia lava le ona ta noa male tanimo. Amen. Ai sea. Nanga laenga ngau mai le tua ina ia e malolo ma o malolo ma tato malolo whai mai. Ona ua nau mai o ia te. Aleluia. Whai mai la ia lea o le whata oto. Tolu whai upe lima. Ia e whaatua ia Iova. Ma lo loto atoa. Whai mai. Ai aua. Ai aua e te whaalango i lo lava ata mai. O lo tātou ata mai e ngata. Tātou te le whaalango iai a la se poto ma se ata mai. Whaalango i tātou i le atua. Ai le whaalango le poto. Whai mai ia e mana tua o ia I Iova la uma. O na whaatonu ina ai le o ia. O wala. Amen. Thank you, Lord. Po le ale mawhatia po ati ngā ina o iai. O I tātou te ilo ai le lei o le atua. Lona winga e whaatonu tonu mai e fo i le atua I me whai e malolo ai. E toi whaatonu tonu mai fo I le atua ia I tātou I mea tātou te whaia. Ina ia ave ese ina ai. Mea whai ngatā. E iei fo ila mea mana ole atu e whaatonu tonu tātou. Ina ia whaatupu ina mai. E whaatupu ina mai ele manuia. E whaatupu ina mai ele whaatotua. E whaatupu ina ai le tali tonu. O waife mai ele fia le atua. Ale so tātou whaatotua. Aleluia. Mai atu ina atu ia te ia mea tau te popole ai. Awa o loo manatu mai o ia te outou. Aleluia. Ile suafo Yesu. Amen. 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 Tolu fitu te silima I vatolu, wala au mai, au iei se tasi e. O e sila fia o lo fia mau se tatalo. Ia a tonu o le avanole nei, pe a e fina ngalo ia a ole a faise si e tato tatalo o le wau mai e. Tuloto. O tuloto. Ia, o te fia talo mo falmai, aleluia. Pe ona sia o lo ia ni se opupo ngā sia tonu fale mai. Le au mai sana upu mai lana fia pa ia. Fa mai na te avatu le malosi e ua vai. A oe wale se malosi. E whaatupu tele I ai le malosi. E vai mati ngā ina tā mātua. O tau lea fo e pā u lava I lato. E wha mai oe whaatalitali I ai ova. E so e whaafo wina o lato malosi. E sia e o lato apa au e peo a eto. E whe mo e ai le vai. E sa vali ai le tinga ina. E soa wha manu malo Jesu Keriso. E tu ina atu ai ia. Miro moa I nai tangata si tamatonga. Tina Samoa. Whaapena fo le tina ni ue tama. Wa mātou wa aia lava o lātou ti ngā ina. I lātou umo I whale mai mero moa. Ia mātou te talo tu ina atu I lawa fio tama o ele fo mai. Wa wai whetalai e to o lua to o tolo tasa noi lo suafa. E iai whaatasi ma lawa fio. Wa wai umana e whailo ia te mātou e mau e mātou e pupo ngā laulangi. Ia mātou lo to sele. Wa umana e manu malo mai le laulangi. Mātou siti atu I atu oe. Ma I fatu, ma I suka ka nesa. Ma I ese tama o oe mātou tele I loa. Awa e wha malolo ino mātou mai. E iai ese me whainga tai lau fio. Aleluia. Mātou le mana, le suafa Jesu Keriso. Na o le Paulo le suafa mātou te o atu ai I e mamai. Aleluia. Wawa e whetalai lava I o tō o mai a tau. O tō uma e singa ila mawhatia venga. O awe malolo ai o tō I o tō a moina la wamo. Ma I o tō whaoa o I a tau le anga maluma le loso maulalo. Maua le o tō malolonga mo tō nganga. Wai ave ngō fia la wamo. O la ua venga fo I e mama. I e siti atu ai I la tō uma. Ma tō wa aia tama. Ai o loa lofa ma lo wanga lei. Wawa e whetalai e iai ese me whaingatai lau fio. O wha lava e pai atu, pai ane, pai ifo. Wawa e whetalai lau upu nei afi e te fusi e loto momo. Aleluia. E te fusi e tinga ina. Hallelujah. Na e fio mai e wha malolo. E tele e fio mai e malolo. E na e fio mai o e mamai ina. E wha malolo ina e ala lo suafa Yesu. Amen. Amen. Amen.
Tolu fitu tasilima iwa tolu. Tolu fitu tasilima iwa tolu. O le a ufaya seisi a tātou tatalo. O le a po wai lava o e sila fia. A ufaya tu tatalo ma tātou tatalo whaatasi. Ta ua ele i mos tangata le nā. Lau tatalo mai le salamo i luasi fulu tolu. O Yehova o lo leo mamoe o ia. Ele ai se mea o te mativa ai. Na te ave au i le mea iai le vau mua o te ta oto ai. Na te ta ia te au i tawhatafa o vai e tafe le mu. Na te whaafo isia mailo uanganga. Na te ta ia te au i ala o le ami o tonu. Ona o lona suafa. E ui lava ina o sa vali le vanu o le ata o le oti. O te le fefe lava i se mea leanga. O wa o oe ta te whaatasi mao. O laula au malouto o to. Fa mafana fana ina ia. E te laulau mai mea i le lau ai maa u i luma o e i ta mai a te au. Wa e fa au uina lo ulu i le suau. Ua tau ma sua la uipu. E moni, e muli mai a te au le anga le lei ma le alofa. Ia so uma o lo ula. O te nofofo i le fale o Yehova. Ia so i te lea. Ta maa ai. Ma teo te tatalo le salamo le nei a tā vita. Po o ai lava o iai ni whainga tā o lo lātou whea ngai. Ai mai se o lo whaafufonga. E fia lava e whaafufonga mai ta maa. Ma teo te whaaleo i nā atu manatu. Nā i te tonu ia i lātou. Isi i atu i laua fio. O laua fio o le leo mamoe. E ese le mātango fio le nei salamo ta maa. E le ai se mea e mativa ai le tangata. E i loa laua fio le atua. E te tai. I tawhatafa o vai e tafe le mu. E te whaafo i mai le anganga mai le mea o lo leilo ai, po o mawhati ai le atua. E ta i ala o le ami o tonu, ona o le a. Ona o lo usuafa. E ui, ina sa vali i le vanu o le ata o le oti. E le fefe ai se a. A wā o le pi i tanga malaua fiu e mautu. E maa losi le atua e. E fiu e toso e le mawhai. E pi i mau lava i laua fiu le atua e. E te le palasi, e te le pa u le atua e. O le tangata e wha moe ia te ia. E te lau mea. E te lau i ona luma. E te lau i ona luma. O e ita mai ia te ia. Po o ai ona fili. Po o ai lava. O lo wha upu ipo o a uma lava mea. Ai te lau mo ia mea i luma ona fili. O lona winga. E te tau watu i ona fili. Lale. Va i le lei, va i le manuia. La le fo i va ai wa manuia. E manuia le whanau. Tātou va ai atu. Ia la fo o savali. Ia la le pepese mai le lātou lotu i le afiafita maa. O mea ia le atu ai. E whaau uina lona ulu i suau. E tau masua lana ipu le atu ai. Ta maa e moni. Whai mai e moni. Mātou te tatalo. Ia o mātou u mia awa fionga ma le mana ma le maa losi o lo o iai. A wā mo mātou. O mo i mātou nei mea le atu wai. E muli mai a te i mātou uma loa lofa ma loa wanga le lei. Ia so uma o mātou wola. Aise a o le piitanga maa losi. O le mea lau tele pei o le mātou wha maa losi le nei a fiafi le atu wai. Mātou te o iai. O le mea e no foi le o le mea lilo. Na o oe ma ia. O oe ma mātou. O oe ma sau ma le ainga. O oe ma loto. O oe ma tarusanga ma le ainga. O e pele ia i mātou uma ta maa. Vi ia lau a fio. Vi ia pa iatu pa iane asia si atu ta maa. Wha ailoa atu. Ia te ilatou o lo o iai le atua soifua. Ili suafa o ke riso. Amene ma amene. Hallelujah. Halu fiti te lima iwa tolu. Glory to God. Yeah, hallelujah. Ia fia po se te talo mo se tasio na ole whaafonga mai. Ia pe fo ilana whaalongo. Ia pe whaalongo ai le awai mai. Amene ia. Malaulia ma le whaaloalo oi fo ili nei fo i tu po matango fie. Amen. A ole o ya ke riso. O le tangata fo wia. Ua mawai mea tuai. Ua wha fo wina mea uma. O lona winga. E le tau whaataria se i aulia le tau sanga fo. Ai fo lava so uma. Mo nisi e fo le whaafonga anga. I le nei au nanga. Alleluia. Ia o mātou nei o ta maitai. O atou au nei lunga o le radio Samoa. Mātou teo mai, mātou te au nei le atua ona o mana onga ese o lo o mana o mia. A lea lau whai maltala tu spaia. A o le o ia kerisa o le tangata fōwia. O ani mawhatianga. O iai.
Aleluia. Ia tu ia Yesu Keriso se ifa fo mai lo malo. Amen. Yeah. O ani mafatia ngai le tama ainga. Yeah. Bala au ia Yesu Keriso se ifa fo mai Yesu fo ai. Aleluia. O wale le Keriso e mavai e mea tuai. O lona winga e le tau faatali. Se ia uria se tau sanga lea. Ai o le taimia le nei fai mai te talo atu i le atua. Patawana watu i le atua. Yes. Tau watu i le atua mea tātou te mana o ai. Amen. Ai sea. Yes. E ke whiua kau isika ngaka. E whakalinga koli. Yeah. Ai whai mai o le atua i oe. O le atua e whaafofonga te talo. Amene. O le atua foi e tali manao. Amene. O le mea lea. E mātou te fia i lava. Ia mātou te tala atu. E tau atu ia le alofa o le atua. Pei foi ona alofa ia te i mātou. Wa mātou tua. Ia ama ia le malosi mātou te sāmani vani me le ngole nei whale. Tātou te wheiloa. Tātou te wheiloa i le mamalu ma le alofa o le atua. Aleluia. Te masalo ia na le to'olua le au la itile ia. Ia to'olua foi le au mātutua. Aleluia. Ia Yesu Keriso le li whasala lau. Ia matamaita ile ia tu loto. Ia mama ua. Aleluia. Ai le ua ua foi uni tangata le anga. O maua tangata le lei. Maua tangata le lei. O tangata fia i le atua. O mena e matawhai atua e mate le lei. Ona o maua. Ona o le atua. Ona o le atua. Ona o tangata fia se anoa le atua se manupo fia se mea o pāla i laia. O leilo ai. Aleluia. Se matau tia. Nela fia whaelo atu. Ia mana ia funi nā taimi a vato ele nā moli mau. Aleluia. I le alofa mai o le atua. Tai mai maa ua ina ia whaialo na fina ngalo e tu o maloto. Amen. Aleluia. Ile suafa manu malu Keriso wa tau sila le timunga. Aleluia. Ia awa malolo si alo matutua e toro mai ilunga nei. Awhetai te talo. Aleluia. Whaafetai lava tāpua i mai di ia Iova. Amen. Whaamanuma whaane e ina lo na suafa te te lo auto. Pau lava leo le mea. E mana o ia le atua o lona vi inga. Ai mai vi atu ia e o ia Iova. Awa e whaamavau lava lona alofa. Pai mai e o atu lava lona whaamaoni. I lea tupulanga ma lea tupulanga. O le ale tupulanga na te iai. Matua, feololo, laititi, pepe, aleluia. Lea whai mai. E o atu lava lona whaamaoni. I lea tupulanga ma lea tupulanga. Ai te ilola oi. E le whaapea a matua na alofa wha matua ai whaapea na le atu e atu. A ai atu fo i lau tūlanga na iei na e te. E a fo i matua i songa. E ia o iwa vatu fo i eile alofa e tutusa ma lau songa. E wha ngai na ilo soi fua. Aleluia. Ia pela iti fo. Ia vatu fo eile alofa. Wha tutupu ai te au whanau. Wa laila iti. Ia pelo matutua fo o maua. Ia mai fo ele alofa. E maua ele savari o vai. Aleluia. Ia vi ia le atua suafa Yesu. Amene. Amene sanga. Amene. Tolu fitu te silima iwa tolu. Fa malo lava le whaafofonga mai o lo tatalo mai a inga. Loto. Aleluia. Ia oi. No. Hallelujah, Jesus. Le au tsalo mo le au whaingaluenga pa ia le atua. So se fata whaitalaga o loo tala ia lona finangalo. Ia alu ma le mana lana upu. Hallelujah. I le tala leia mātai o iwa whaipu tolu fitu ma tolu walu. Na whetala ia tua i le o ia iona so. E tele le saito e sesele ina. A o le au whaingaluenga e to e titi. O lea ia o tou ai o ia tua i le li e ana le saito e sesele ina. Ina ia au ina mai e ia. Ni e ngā lulue i lana saito e sele ina. Aleluia. I le māreko le lusfulu ma le lua. Aleluia. O le tali atu le Iesu ia te ila tau. Ia o tau whātua tua i le atua. A wai moni o te whai atu ia te o tau. Ai se whai atu i le nei maunga ia siti o e malafu ai. I le sami. Ma le le ma salo o lona loto. Ai pe ta i e whātua tua o ia. E tau nu lava mea na ia whai atu ai. O na whai ale o ia. Whai ale mo ia. O le mea lea na o whai atu ai. O le mea lea o te whai atu ai ia te o tau. O mea umalava. Tau te ole
atua ia o tou tatalo. Ina whātua ia, ole a maua o tou, o na whaia lava lea mo o tou, ia le suafa Iesu Keriso, e tu ina atua i le au whaingaluenga pa ia, le atua o lo tala ina, lo na filangalo, so se tu o le nei lalolangi, misiona, aleluia, ia. Ia vi ia le atua ia tu inatu aleluia so se ekalesia ia faamanuia ia ila so wa le finangalo le Yesu Keristo na Yesu wai wa ia festalai wa fa pelava ona lo fa mai o le atua ile lalangi wa ia awila mai ai lo na lava lo pele so tasi ina ia le fano ase tasi fa tua ia te ia maua ia le ola fa vau wala ile awila mai le atua lo na tali e fa masino ile lalangi a ia fa ola ina lalangi ia te ia alo male mana la upu o ia fesalai manuia le me awina tu e la upu e le toi foi mai ai manuia le me finangalo iai fa manuia e ekalesia lo tala ia lo na finangalo aleluia fa manuia le au fainga renga pa ia le atua fa manuia ila to lo tui pule la ile langa ina la upu fa awina fa manuia no fo atofi fa manuia i pisinisi so se ekalesia haleluia fa manuia foi le nei fale matoba ai le matango fia o le atua fa manuia ya Pastor Louis maane malanga luenga haleluia lo longo puya li ia ile atunu haleluia haleluia fa manuia ya ila so uma fa manuia ekalesia fa manuia no fo atofi fa manuia i fono talo ekalesia fa manuia ye tu fight to haleluia fa manuia fo ile li fa salau ya sau si fonua seu male falitua fa manuia no fo alo fa manuia fo ya na pisinisi ya manuia o ya male ainga fa manuia fo ile tu lungo le pulela ya bracho male manala na upu haleluia ya fa manuia fo yo maso fa nau le langa le leimo maso le ne ya fiafi manuia la luatu manuia sa le swafa Yesu amen amen Lord yeah ia le atua tolu fete tasilima i vatolu talo fai fa fetai mo o la lato lava mata fai o le fa fofonga mai fa fofonga ma fa lo vi ia le atua e ma te fa fetai a wa o tu talo a le la o le se salamo le te fia ia o le salamo ta vita le salamo sorry o le lalo langi ma mea o tu muai o a Jehova ia o le atu lau ma e ono no foi a wa o ia lava na fa vai na i lungo le sami ma fa mauai lunga vai tafe o ai e se alu ile maunga o Jehova o ai se tu mau ilo na fio anga pa ia o le wa ai lima mama ma le loto mama o le wale na na loto ile me fa tau va o le tau tofa o le na te mau le manuia ma ia Jehova ma le ami o tonu mai le atua o lona fa o la tanga o le tupulanga le na sa ili ya te ia o esa ili ya te ia o Iakopo ia i na fa ai lunga o to ulu o to fight to ai ia fa ai na lunga o to pui o le fa vavawe se i ulu atu ai le tupu mamalu o ai ele nei tupu mamalu o Jehova le malosi ma le fita o Jehova le fita i le taua i na fa ai lunga o to ulu o to fight to ai ia fa ai na lunga o to pui i le fa vavawe se i ulu atu ai le tupu mamalu o ai ele nei tupu mamalu o ia lava le tu mamalu Jehova o au lo mātou tamā fa afetai ia ua fionga lea tu ai po o ai lava fa mātou te tatalo pe o se upu lea na e au mai ai le nei afiafi mo i mātou o le vā ai ilunga o le mea lau tele fa ea ina lea tu ai mātou te tatalo lea tua o oe mātou te o atu ia i lea tua fa amalosi unu ngali fa amalosi tamā no foto atasi fa amalosi tina no foto atasi au ale tu le fa vai pa iatu pa iane pa ifo wa au o ai o lo mau i fita ma fainga tapo fa nau ia po le va maisi o mātou uma lava e o ia sau mai mātou te tatalo tama au fionga ia fai mai e fa ea o mātou ulu i lunga se i ulu mai le tupu mamana o lau fio lea o lau fio e mamana o lau fio e te paia o lau fio e te alofa o lau fio na liu tino ina ona o loa lofa ia i mātou. Lea e pepese ai sanga ma tu loto ili nei a fiafi. I loa lofa ta mātou ti ta talo ta au mai le atua. Pa i mai le atua ia i mātou. Pa i atu ia mātou whanau. Pa i atu i e olo o ngālu lue ma le wha maoni i le aso ma le aso. A olo o ai lava e whainga taele o whaingo fieta mā. Una i pea ma vā ai. Vā ai pea i lau o fio.
tu mau pea i tāpua inga i aso sā. Tu mau pea i nofo i fono tatalo le whaatasi atu i lea atu ma lea atu. Tu mau pea i fellowshipi i lea tuai. Vili le telefoni i le uso po le tuangane. Ia po le uso po le tamā fo i matina lea tuai. Mātou te tatalo lea tua. Ia wha malosi mai o mātou a inga. Ua whainga tā aso e le o toi le lei. Mātou wa ai atu i atu nuu mamao ma mafui e bata mai. Mātou tatalo mo lea atu nuu lea tuai. Le atua se e alofa ua na o le palasi ifo ua pei o mea fua le atuai le palasi ifo le afale ma le afale ona o mafui e o lo fea ngai ma i lātou. Mātou te tatalo le atuai a tonu o lea mau te ai na i saonga le mui le nei taimi. A o lo mātou wha moe moenga o lo wafio wha mawhana whana au ina atu le atuai lo walofa e o lo inu i so se atu nu o le lalulangi o lo iai whaingata le atua mātou te si i atu i la wafio le atua. A mātou wa ai atu i TV mātou nu o vevela ua ola le ngaunau i la wafio. E mātou te tafuina atu le afi i nei a mātou i tu ina ia atili mā losi le tala i ina o le tala le leita mā. Le atua whaonga o mātou leo. Whaonga fo i le atua o mātou vai matino. Mātou te sāwa vali ai le atua. Mātou te o atu e ta o atu le atua wha malosi. Fatu tula i maiva ai mātou whanau le atua ne i o mātou pepese le atua a o lalo vawa le atua le matau o la wafio o vatu iai le atua ia ola i le iloa o le atua i sila o le atua e atila na sila le atua o la mātou te talo le amole nei taimi i le suafa o ke riso amene ma amene Hallelujah bi ia Yesu ma lo me tu loto sau Ia te o whaia fo i la sin te talo. Ia o le te talo la le o te fia whaia. Ia o le talo mo le whaamalo longa o mai inusia. Mai inusia. O manatu Yesu e ao inau iatu o ia i Samaria. Wo o atu fo i le tasia ai o Samaria o su kara le ingoa. O le whanua na avatu e Iakopo i lona atali o Iosefa. Ua iai le vaipuna o Iakopo. Ua oso tonu ai lava malele lavao Yesu. I lana malanga. Ua o i le tuaso po ua po ai watu loa malefafine Samaria e utuvai. O si whawhine la, e mai. O le mai inosia. Le peo na uwhai atu le amatanga. E mana o mia foi. Le whaamaro lo o tu ai ngā mai ia. Ai le aise mea whaingatai a Yesu mai. E le mana o la initina le mai. Ai na o tamalo loa. E le mana o ise fō mai tamai tai. Aleluia. Pai mai la. E le tasila se tane. E ova aile le tamaitai. Fe talai lo Yesu le fine. Au mai ia ia te au o te inu. Wa aisi a Yesu longa vai le sawe. Ia. Le fine Samaria. O ka se ke. Fai mai. E fa pefe ana e fai mai a tau. I se me e inu ai. O au le fine Samaria. Au o le yutaia. Awa, eleini me fe ave ia i utaia ma Samaria. Pai mawaba e tu tato laina aia. Tali Yesu. Ana e lole mea fua i fua le atua. Hallelujah. Praise God. Whaafonga mai. O kangi mea fua i fua le atua. Hallelujah mo i tato. Ana e lole mea fua i fua le atua ma le wafai atu i atu e au maia i atu au otein. Po ua e ole mai i atu au ona fua i atu le i atu oi. Ke role kala le fa mai Yesu, ele kau fa kaua. Anga ole mai, e ava kufua. Ai. Fai mai, ya te ona fo ai atu le ya te ole vai ola. Ole sa ole vai punga. E fa mai Yesu. Anga ya mai vai punga ke va ke ole vai ola. Aleluia. Fo i mai le fa fine. Ai fai mai le fine. Leli e te maua e fe le na vai ola. Hallelujah. Ia. Wa makanga ngau mai. Fai mai. E maua lalo le vai.
Fa mai mau lalo vai ele kilo fa ale tangata ia le fine. Pa ai atu ia Yesu fa mai fa fenga ia lalo e mau lalo vai. E feinu ai manu fe ai. Fa mai ele inu ile nei vai ele toi ai fa Yesu tu mai tai le ta tala mai ia tau. O le inu ile nei vai e toi fia inu. A o le vai o te avati a te ia. E le toi fia inu ia. Ia. Pa mai o le vai e puna. I lalo nei. E puna foi i le ola e whaababau. Pa mai lo ta mai ta i le li ie. Au mai a ia le na vai. Ai si loa. Amen. Ia le leile fine o lewa ngai loanga a maka leu kau. Wala ta lata atu ai. Ina au mai ia. Le na vai ina ia awane i o toi fia inu. Ina ia awa fo ina i o toi sau. I le nei vai e utu vai. Ai whai mai Yesu. Ia alu lola ia. E wala au i au tane. I le toi sau wai i nei. Wa tali mai le fine. E le ai sau tane. Dai sau fo si fine. Wa fo i whai mai Yesu. Wa tonu la upu. A wasa ia te oi tane e to lua. To lima. O ia foi. Wa ia te oi nei. Iona po nei. Ele sautane foi. Foi mai le ie. Wa o ilo nei. O oe o le profeta. Lele wo o ia le malmalama. Foi mai. O ma tauta ma. Sa ta pua i le nei maunga. A ua o tou. Foi mai. O Jerusalema. Ole a. Pumei ole nganga o melea e tusa ai ona fai. Aleluia. Wa fetala yatu Yesu. Ya te ia. Funae. Tali tonu mai ia te au. E o mai ona aso. Tau te tapua ia i le tama. Ele ngata i le nei maunga. Po Jerusalema. Tau te tapua i male le iloa. A ua ma tau tapua i male iloa. Ma Yesu e le mau ke kari kongu mama ko malmalama le mele ma tau te tapua i ai. E sa menga ko kapua i ai. Awa mai a iutaia le whao la tanga. Ai o mai o na akso ua o nei fo i ai. I love this one. Nei. Wa o mai fo i aso ua o nei fo i ai. Not yesterday, not tomorrow, but nei. Wa o mai o na aso wa o nei fo i ai. O e tapua i whaamaoni la tau te tapua i le tama. I le anganga ma le whaamaoni. O wa o loo sa ili mai le tama. I e tapua i whaapena. Ia te ia. Aleluia. O wa o le atua o le anganga lava ia. O e tapua ia te ia. E tapua i. Ia te ia i le anganga ma le whaamaoni. Wa whai mai le whawhine. Ia te ia. Wa o iloa. O le amali umai. Le mesia. O le ua ingoa ia keriso. Sila la ia le pōri uri sa e sifti. Ngake le ilo o Yesu keriso le utautala iai. Pe amali umai o ia. E whaailoa mai me umai a te imatou. Wa fetala i atu Yesu. O au lava le nei. O le tautala atu i te oi. Amene. Ia o mailoa ma le au soo ua ofo. Ma ua tautala i la ua ma le fine. Amen. Ile sua famanu malu i Jesu Keriso. Ma ia le ofo lea. Ofo la kau kala. Inga ia whaola ina se tangata. Praise God. Ia. Langa le ufi te talo fo italo mel nei vaenga. Ia e wha uma tu ta te talo sustain. Amen. O ile wo ye tu loto. Wow. Okay. Glory to God. Ole ola te talo mai ile. Lana bai. Te talo mo le malo, te talo mo communities, te talo mo glory to God. Wa umani mea fale pui pui. Fale pui pui. Ia ai mai se le whanau. Ta mama tau te o atu i lau fio le nei a fiafi le atu ai. Te talo mo lo mātou malo. O mātou talitonu le atu ai. Na e tō fia i lātou. Po le alava ni upu e avatu ia i lātou. Mātou te talitonu o lo lātou taimi le nei. Mātou te tatalo ia wha uma manuia o lātou taimi. Pe wha wau manuia o lātou taimi o lo i ai. Le malo o lo tūla i mai.
ia po le national, po le labor, o le act, o lato uma le atu, mātou te tatalo whaamanuia. Mātou te tatalo i le tō whā lea e tala no ailo mātou atunu, o le tau o le tō whā. O le tō whā e liu liu wa i ai ma whialo whani ai, ma whai ai fuafuanga, ma tala noanga, a wā o lo mātou tali tonu le atu ai. O le tupe lava le atua, o le tupe, o le mana lea po o le malosi, o le malosi lea le atua, o lo umia ele pāti o lo tu maita mama tu te tatalo, ia so mea uma ele na o awala ele na o fale o fai le atua, ia va ai alofa, i so i fua o tangata le atua, i le aso ma le aso. O le taunga tāia o le olanga mātou te tatalo pea ta mā. Fisoa soani atu i nai a inga, e tasi le whai ngā luenga ai to tele le atua. Pa i atu pa i ane le atua wha mālosi, iai le mālosi e whina upea le atua, i le tae au ma le pō i ngā luenga o lo iai. Mātou mātou i loa le tele o e o lo whaatali. Fia a tonu e afe pe, ma afe pe a, e o lo whaatali ni ngā luenga, a mata mai ia mātou whanau wa uma na o ina, o lo whaatali le atuai, le aini awa noa, le atuai mātou te tatalo a o lo iai awa noa, fia maua ni fō mai, fia maua ni whai a onga le atua, o mea uma ia e tā ua i le mātou o langa ma le soifuanga o le mātou atunu le atua, ia iai le atua, ia lātou fuafuanga. Ai whamanuia le atua le alo atu, le atua i le taipi, o Novema i le tai. Ia le malosi o mātou le la vava ai atu le, umana tua e lea whaasesea e lea, tua e lea whaasese, ai mātou te tatalo ia iai le whealo whani le atua. Wana o lau fio lava e maua i le whealo whani. Tatalo mo whale pui le atua. Aua ne ingalo ia i mātou e ua fusifusia i nei taimi. Mātou te tatalo mo counselors le atua alo whaatu, probation officers o leo o lo whawhea ngai ma i lātou. Ia i se taimi le atua toi whei loa i ma ainga. Ai mātou te tatalo le atua ia lātou encounter la ua fio, ia i se whei loa inga ma la ua fio. I taimi o tinga, i taimi o le misia o le whanau, i taimi o le misia o a inga le atua e. Po le potu o lo iai, po o mea e leo whetau i pe wa ai, wata fia fo i lo ta ainga, ta mātou te tatalo o le sala mōmoni le atua e tāpe nanga o le loto ma le anganga. Ia uma ona tuli le whaasalanga po o alava mea na lātou whaafea ngai. Ai toi fo i atu i a inga. Toi tāpena pena a inga au wale lumana i le atua rai. Mātou te talo mo whai a onga o maua le malo longa o malo loa mātou whanau. Ia manuia talo whai, ia manuia le atuai, ia le malo longa mātou whanau, ia saunga le mui a inga le atua, ia sefe a inga. Ta talo mo tina o le awha awhea ngai, ai mai se lava to alima le whanau le atua, ia lea uwha awhea ngai ma le to alima lea, uwha asanga ia i lea aso ma lea aso, wha manuia i la tauta maa, ia manuia tu uanga whanau le atua. Ai mātou te tatalo oiwa umana te talo ia. Ai mātou te tatalo mo staff, mo maota ngase le atua. Le atua ia lava ma ia tapena mae ale malo awa le atua le tangata na maliu mai la loi wai kato na mātou maua le news le atua lo fangia fa amafa na fana le loto wa afia tangata le atua ta talo mo fa malo lo atu i loto i loto ua pangatia ona o whea ona o le maliu o whea ngai ai mātou te tatalo le atua ia turi matai le atua e o lo ina le mātou malo le atua ia mea whaapea o lo iaisu enga talo mo leo ma le whea ngai ai ma le whaasauina o awala whaasauina o mea o lo mātou iaita ma pa iatu pa iane pa ifo le atua whaamanuia ia i lātou le atua, malupuipuia i lātou le atua po le savali, po le tūlai, po le taboe, i taimi o whaingatā le atua malupuipuia, e mai se le tāpua i mai o nai o lātou a inga le atua, ia a tonu o se tatalo lea mole nei taimi le atua, e tu atu i lau fio, ona o ke riso. Amen, ma amen. Amen. Glory to God.
Aleluia, iwi ia le li ila o talo mo ave va lele ma ave pasi ila so uma o lungo au wala i mana umia for talo suafa malo malo Yesu Keriso ma ile upi o toli oli le li ele au noa o toli faiatu i o toli oli ia i lolo o so anga malu e tangasa wa lasa lasa ma ile li au ane i pole o so se me tasi ia failo atu o so mana o ile sua ile talo ato ma le faatonga le suafa Yesu Keriso esu ina atua ila so o lo ave ina va lele ia fa amatala ele faingofia e faingofia me uma oisa ma so na so fo ila so o ave ilungo va aleluia me o lo feo ai ia fa masala ia se ila so tama kava ila so le so pa Yesu Keriso lungo awala ila so o ave sa vale ave taxi so se me ia fa manuia ia se ila so fa masala ila so ia la so ngaluenga le ngase le security me o lo ia tama se le fainga tama pu ngai o ia ila so ia ai maso se talo malusia ila so le so pa Yesu Keriso aleluia ia su ina so ai fo isama ia ila so tonu ainga lo maua i pupu nga ma fainga tale o langa sama wa esi la fia me uma maso te su ina tu iluma la wo fio wa e feta lai lava au maso se popole i se mesas a ia failo atu ila wo fio me uma lava wa o ia tali mai atu o ma usuafa Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Aleluia. Ia fa tu tatola au. Aleluia. Ia lau fia le si talo ma vavai atu. Aleluia. Talo mo tangata i awala. Nofo i awala o fale mai. Aleluia. Mama ota ngase umalava. Ia o le lau toe o atu ia li tala la vale a Yesu toe fa awa watu. Fai atu tangata ina o maia ina wa aile tangata wana ta ua maia ta umea umalava wo faya pele o le ke riso e alea. Ona la to o ai le itua ai wo maia te ia. O mai ona so rapie ina ta uma faya ai fa alongo le tala Yesu. Wa fetala ya te Yesu ya te ilato o ya te a umea ai to te lei loa. Amen. Fai mai ua fetala yatu Yesu o laume e ai, o le whaia lea, o le fina ngalo, o le na awina mai au, ma whaaiu, lana ngā luenga. O Yesu e whai ngā luenga i ua. Ona yele mana o ngā Yesu, ya tatou wi u mātu i le ola e whababau. O whale mai o whale puapua ngā tia, o tangata mawhatia, o tangata o lo o tumu i loi mata, na mātou asiasi atu fo iai i le vai aso, ua umanei, whai maila ia, tau te le whai iane ea, to e whama sina i le o le sele ngā saito. Whauta, o te whai atu ia te otou. I nā tepa e ia o tau mata. Ma wawa ai i le whanua, ua sina mai nei le sele ngā saito. O le sele foi, e maua e ia lona tutongi. Amene. Oka, e kokongi lau ngā luenga e whai e le atua. Ma whaaputu le fua, e o i le ola e whaavavau. Al sele ngale nā. O le ola e whaavavau. Ia whae mai, ia whaatau oli le lulu saito. Ma le sele. O le nei mea foi. Ua whaamaonia ai le upu. E ese le lulu. Ese le sele. E le suafo Yesu. Amen. Amen. Praise God. Glory to God. Ia, wo tautu umai lava e mātou te tatalo atu loto. E le tātou request le saulunga le tātou YouTube channel. Ia, o manatua tala whiaunga lava fuki ma le tātou taina. Ia, amene, sana. Ia, tinatu i o tau a mawhanwhana. O le request mai a Kia, ia Mamika. Fia maua se te talo ma siona nana, ia ua mai, ia, pe ona iaile nei vanga o le afiafi. Ngase o le tino. Ia pe ona ia le tina atoa i fo i malamana onga mai a Kia and Mika. Ia. Le la nana. Ia. Te talo. Ia. Ta mama tu te si atu i la wafio Kia ma Mika ma le la vala au mai i le nei a fiafi. Amen. Te talo mo le nena. The grandmother o le ainga. Ngase le tuai. Pele ia i la tau le tuai. Whaafetai tau si matua.
whaafetai le anga le lei, whaafetai le iai taimi, o whita o le tausanga, e mātou te tatalo, a watu se malo si fōulo na tino le atua, whaatu lai a wa ai pea i le alofa, ma le anga le lei o si ana whanau i au tafa, ia wha pea ona wha, ona ati di ai le fia o le atua, i le ola o lo aveina i ati ia. Ona moe mitinga mo lo na ainga, malana whanau le lautele, a tonu ua vaai ai ona mata, o na fofonga le atuai, le tupua e le ola ai, a inga i whanau le tapena ina le atuai. Ia whaalau tele e kia mamika le atuai, le visiona no lati na whaafetai mo ana tatalo, mo isi le atuai, o la mātou tatalo, mātou fia i atu o ia i o luma le atuai, mātou te whaafetai ia le atuai, ma lana ngā luenga, e le ngata i lona a inga, a o le e ka le sia na tautu, o lo tautu ai, ia ai maise le nuu, a toa le atua le fio anga o lo iai. Whanau salalau iso o se mea o iai. A whai o whaafofonga mai kia mamika. Whaamanuia i whanau ala la nana le atuai. Maua pea le malosi le aso ma le aso. A wā le atuai. Le whaafea ngainga ma a inga. Mātou te tatalo le atua. Tului e lau fio. O lau fio lava e te iloa le amatanga ma le whaai unga le atua. O le vi inga ia iai o lātou fofonga le atua ia kia mamika. Ona ole amu ia i la ua o lo tausi le atuai, i lo la tina le atua, ma vā ai ia te ia, i le aso ma le aso. Whaamanuia i la tau le atuai, po o alawa ni mea o fina ngala o fia maua le a inga le atuai, ma atou ti tatalo, po o iai ni ana, po o iai se sana po mai o a uma, po ni mea o lo o iai le atua, ma atou ti tatalo, iai lo wanga le leilo, wa lofa tu noa e whaingo fia ai mea uma le atua, po o a whainga tau le o langa le atua, o loa lofa tu noa e vatu wai le awala le atua e whaatino ai le atua le mātou te tatalo ta mā whaamanuia atu i le ai ia manuisi uma nenas o lo whaalogo mai ma whaapea se i tatalo mai mo mātou o le tatalo fo i lea mo uto i le suafa o ke riso Pe tasili tātou request e whaawau pia le tātou anga le i tātou request i e tu mai lungo le tātou pōkalama Oh, hallelujah. Manatu o le a pu ia se whaamatala ina o le request le Ai o se request se langona i loto maanganga le tūlanga o le whanau noa. Ono pelenga o me nei o whanau. Ia, o le uso ia Dan o se tasi fo i o tamali i o le tātua tunu ua i longa fo i Dan. Daniel. Ia masiona faletua ia Ivona. E lungo o social media ia la i pespesenga pe o nei ai. Masalo au fika atu iei pe ama le tolu nei vai asu talu ai talu o na uma le graduation a le afine. Mo Amerika. Ia sa awaili tina i le whaunga o siantama. Ia peta iane o ala o le tangata le o ala i o le atua. Tue taliu mai le whainga malanga le tina i nei. Ai o se tala whaanoa noa. O se whaalavelave e tau taawale na maliu ai ia siona alo. Ia, tātou te langona umale loto maa whatia. Ia ono whanau pe atutupu whaalavelave. Amen. Ai maise ai le whatua umala na whaunga. Ia pe o nei ai a o ngā mawalunga i Amerika. Taimile nei o lo toe whaatasi atu ia le tina ia Ivona mo toe aso siana tama. Ia, tātou te langona uma le whaanoa noa mal mawhati o loto maanganga. Ia pe ai ai whaalawe lave tutupu i whanau. Ia, mo miala le uso ia Dan, se te talo mo siona tō lua. Ia a o fia ngai ai ia maleta pena ina. Ia o le aso e wha maa vai atua i sio la alo. Ia pe ona maulo na soifua i wha lave i lungo a wala. I le ava ma le wha alo. Amen. Amen. Ia ua langona fo i rama. Le leo o le wha noa ona watangia wela sela i siana tama. Hallelujah.
ua mātou whalongo i le tala ia o au o mātua whanau. E whai o le whaalabe lawe ai o le mamau fo i mawasa e tele e la asia. Aleluia. Ia wha mole ta mā. O le aungani e ta talo. Le atua i laua fio. Ina ia wha pēnā o na a apa ato a au. Mātou te aungani atu, ma le wha atua. Ia te oe, e ma whaia mea umailo wa lofa tu noa. A lofa la beai. Aleluia. Le atua e le suwafa manu malo Yesu Keriso. E whapena ai ona whaafai fie ina lelo i mata malingi. Ma le tangia we mai ala. Ma maole va. Aleluia. Ua mātou whaalongo ina ai le tala whaanoa noa. Leli ie. Ele ai lava se isi mātou te sulu whai atu iai e tu ina atu iai. Le ainga whaanoa noa le samā ma le tina ma le ainga. Ele ngata ia ila ua a le ainga whai tele. Tele tau sanga sa iai tu tono a o onga. Aleluia. Ia i le wha moe sa atu na atu a pe tai wai ua vale le wha moe. Wai uilo i mata. Tama ea ua mātou wha atalo sanga ina ai le mana alofa o la ua fio. O a ao ma whana. Pa iane, pa iatu, pa ifu. Le atu ai. O awala uma o lo o wia. Lunga le ea, lunga le sami. Lunga o le lau ele. Ta iatu e la ua fio. I oe wha mole lo mātou watua. Se e abatu i ai le wha mawhana whananga. E le mawhai ana mawhana i se tasi. Se i vanga nā oe o le atua. Mātou te mana tua ai le tangi a we. Ta ua le tuspa ia sela ona o siana whanau. I oe lo mātou watua. Ai mātou te bala au atu. Io vai fa amole mole. Fa amole mole le atua. Pa iane, pa iatu, pa ifo le atua. Mai o latou tu mua e te o atu le alofi o latou vai. No fuanga o lo o iai le tama. Amene. A inga o lo tapua i atu. Suafa manu malo Yesu Keriso. E fa ingata. Ai se vanga nale mana o la ufio. E te a apane, e te a apatu, e te leo, e te pui le urufafo ma le urufale. E te wha maa whana, i wha ingata ua o iai le atua le ainga. Ai mātou te tatalo ina le atua le suafa manu malo Yesu Keriso. O ani me e wha ingata. Le ali ie, se e anga le lei wha i e se pa venga e la ufio. O wha maa whananga o lo tamau a inga. Aleluia, o le labea inga, o le wheiloa inga le atua. Tamare suafa manu malo Yesu Keriso. Mātou te tatalo ina, o le nei o langa e uma mamavai. Ai o loo iai le ola e le uma, le ola e whabavau. E mātou te tatalo ina le atua wha mole. Anga le lei, taita i atu lo wātali i o ruma, i o a au maa whanawhana. Umia i o a au alofa. Oh, glory to God. Ia ai mai se ole ainga wha noa. Lo mātou watua pa iai. Ele ai sa mātou mea ma whaina ale paule o lo mātou wha atua ina. O lo mana alofa ma le anga le lei. Io a au maa whanawhana. Wha mole la veai. Ia wha pēnā fwoi ona e wha tupule tamau a inga a wale wha fwoi ina o nei wha moe umalava wa mātou te talitonu, ele tau ngofie. A o lau afio se e alofa ngia, ia saunia fo intangata e alolofa atu iai. Ma fe soa ni atu iai, fa mole lo mātou tama. Iova ia vi, ia lava lau afio, i mea ua e saunia mole nei a inga. Le ta mama le tina wha noa, o le a inga uma o lo iai, ele lei oe. Ele lei ai oe ta mai malama i mata o whaanoanoanga. Ele lei oe ta mau a inga ai. Le atua le wha moe o lo fia whaia.
E vava mamau a inga ma wala e whaewa i ai le atua. Ai wha mole mole le atua. Sa unia e lau fio mea umalava. Ola mātou ta talo le ato ma. Wha mole mole ala le suafo Yesu ke riso. Amene. Ma amene. Amene, amene. Malo sau whaftai. Malo ta sanga. Glory to God. Ia mo iwo. Ile ai se te ole taimi ale li taimi umasa. Ia ua. O tātou o mai. O kushata tatara mana. Si ui o le polo kalame talo fai pe ia uma wha noa noa. Ono lo te talo. Ia ia wha pēnā ia o tō uma o ia ile anganga. Hallelujah, Lord. Ia o mātou loto mā nganga nā, ia o tō mā whanawhana. Oh, Lord. Ia o tō, ia manuia o tō, ia mamalu mamamana le atua, ia o tō whaawhianga inga whaawhetai. Lu tō stau sini o, o ai lava o lai whaafofonga mai lava. O mātou le whaalongo atu le tele o na isi sa mā sani o woa sanga ma. Ai mātou te whaawhetai, ia Samoa ai, ia o le tapu, o le tautua, o le mātou tautua le nai le nei a fiafi. O le atua o le vavau se ia o le whaavavau. Ia i mea uma lava. O sa alo me miti o moe le nei. Taurusanga se iuli puletiu a toa tō whaia soifua Samoa. Masa iwa tulo tole au miss party. Soifua ia Samoa. Oh, glory. O ame whainga kā o leo langa ka kou ke uia. O ame ki ngā o le soifuanga le ei ola mo le akua. Amene. Jesus. A whainga whakanga e le akua ia e o mo sai. Oi o iliafi. Sa ili pele akua, amene. Mai whakalikali ia ke ia. Ma ke whamalama ia ke oe saso. E uia nga ele mamalama pea i sea, ele kaimi wa e uia i fo. Ai, ka wakua mo whamalama o e letu. Ta lato pupua ngā ma mea whainga taha, o lo ta oto ai manuia o le atua. Ro ia i fo i le file mu o le li. One end-to-end AI-powered platform designed to streamline complexity. Hallelujah. Amen. Vi ia le atua whatai ma la loka ai. Ko o kai. Wātangu. No matter of
on its face, and I know you feel the presence of the Lord. Sweet Holy Spirit, sweet heavenly dove, stay right here with us, filling us with your love. And for these blessings, we lift our hearts in praise. Without a doubt, we'll know that we have been revived when we shout it. This Lion of Judah, oh, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, Lion of Judah, oh, we worship you. Oh, we worship you. Lion of Judah, oh, Lion of Judah, you are holy. You are holy. Lea tua mama, macho te via oe, macho te via oe, macho te via oe, macho te via oe. Leo tu la bali tatu temile wanti linea fiafite valu minuto na ta leo le tu la sfulu. Ya ma ole te bulunga fu le na le tatu pol kalame fa tase fu imale tu tua naitina. Pe one yuli tatu pol kalame ole te talo mo oe le fa ungo le nei fu vayaso. Ua te bulunga ye fe amungan wenga le tatu wa tinu manatu. Ya sa pa ya tu le au fa malo lo le tua ma so swani. Ya yo ma fatianga e le ngata ngase o le tino. Ya e fa pena fo ima fatianga o tatou ya e hala le ile vala upa ia le tua pe ona yai nisio na ia tatou tau ainga ile nei vanga le fiafi lo fatu stan ye pe fa ma fan fananga le tua mo olua ma le ainga ya tu sai fo ima le vala ima le fine ala ile malanga ale mali mo le oti atasi fo ile tua le tu teli 199 monta malawa maua se malolonga ole nei fo ipo ya le ngata fo ile ole ala usu I fe amungaluenga pe ona masani ai le fai ungol neve aso asa froile le aso le manatu ya ole fai se malolonga le tanto por kalame ya fai se malolonga naitina to taliu mai ile vai aso na tuatu manuia malolonga le nei ya fiafi manuia fe amungaluenga le fai ungol neve aso frai tanto le aso ngafua fa soi foi ya
Stop watching this ad. Go to Wix and grab your domain name before someone else does. Because great names don't wait.